Azul fell-akent, azul fell-awen, ssarameɣ ur ken-yuɣ wara, ḍemɛeɣ ad tilim deg waṭas yid-wen i yiḍ-agi, i wakken ad aɣ-d-tebɛem. Ssarameɣ d akken yal win, yal tin i d-isellen yebɣa ad yettekki yid-neɣ s ttawil n Messenger, ad yessiwel ɣer Sonia Ayt Ahmed, mačči ɣer Radio Numidya ara d-tessiwlem. Nesḥassef Facebook ur d aɣ-d-yefki ara ttawil i wakken ad nexdem isawalen deg usebter n Radio Numidya, maca tzemrem ad d-tessiwlem ɣer Sonia. I si leɛḍil irkelli ad d-nejmaɛem, nniɣ-awen-d aql-i dagi, ruḥet-d, slet-d i Zeddak Mulud di radio. Gezmeɣ srid seg llinna i wakken Facebook ur yettxeṭṭi ara, xaṭer ttɛassan-iyi nekkini s la loupe anda ara d-ḥerrkeɣ. Ssarameɣ d akken ad d-nejmaɛem u ad tilim yid-neɣ deg waṭas yid-wen, uqbel ad bduɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef teqsiṭ n wass-a, u ad neɛreḍ ad as-d-naf tifrat i weltma-tneɣ agini, ama s isawalen-nwen, ama s ṛṛay ara s-d-fkeɣ nekkini. Cfiɣ yiwwas walaɣ yiwen usaru, ẓriɣ ama twalam-t neɣ ala, tellam, llan dagi wid i iḥemmlen Imaṣriyen neɣ ulac? Ay, ay, ay. Yella yiwen lfilm anti yuran deg-s Hayfa Wahbi, waqila isem-is, yak. Tinna turar deg-s, dɣa asaru-yagi truḥ ɣer ufarmasyan. As-teqqar: "Ḥwaǧeɣ tafarmasyat tameṭṭut." Mbeɛd yenna-yas ufarmasyan-nni: "Ok, rǧu tura ad s-d-ssiwleɣ." Tusa-d tmeṭṭut, tenna-yas: "Ass lexmis ad zewǧeɣ." Tenna-yas: "Mebruk fell-am." Tenna-yas: "Am qqareɣ ass lexmis ad zewǧeɣ." Tenna-yas: "I ma zewǧeɣ nekkini tura acu am xedmeɣ?" Tenna-yas: "Efk-iyi-d yiwen." Tenna-yas: "D acu yiwen-agi?" Mbeɛd tehder-as deg umeẓẓuɣ-is. Nekkni ur d-nesli ara d acu d-tenna. Meɛna imi s-tehder, tinna tenna-yas: "Yella win i yeswan tant, yella win yeswan akka, yella win yeswan akka. Ma d win n la Chine, yeswa waqila 200 neɣ 250, ur cfiɣ ara, deg yinihen-nsen Imaṣriyen." Tinna ur tesɛi ara iṣurdiyen i wakken ad txelleṣ wid ɣlayen, tenna-yas: "Maɛlic, efk-iyi-d wagi n la Chine." Tefka-yas-t-id, truḥ. Nekk qqimeɣ ad ttxemmimeɣ, qqimeɣ ad ttnadiɣ, qqimeɣ ɛerḍeɣ ad fehmeɣ d acu-t wagi i d as-tezzenz la Chine. Ass-agi, imi ttnadiɣ isallen i wakken ad ɛiwneɣ tameṭṭut-agi, ufiɣ-d belli mačči d ayen i isehlen, ad yili Rebbi yid-sent. Nekkni aql-aɣ da i wakken ad d-nefk iwellihen, ad d-nefk isallen. Mačči wakken ad s-tnelli tiṭ i teqcicin, wa ad as-tnini: "Hatan ubrid, ruḥet ad txedmemt ayen i wen-yehwan." Akka, mačči d ayagi i d lmeqsud-iw, mačči d ayagi i bɣiɣ ad xedmeɣ. Maca ur zmireɣ ara ad qqimeɣ kan akka, ticki i d-ssutrent telmeẓyin, tizya n yelli, ad tt-ɛiwneɣ, ad qqimeɣ ur xeddmeɣ acemma. Akka, ihi, ur ẓriɣ ara wid yennumen ssawalen-d, ma yella tebɣam ad d-tessiwlem, rǧu ad branchiɣ Messenger-inu, ad qeɛdeɣ ṣṣut, ad qeɛdeɣ kullec. D acu i d-qqarem ara, a Sonia, ulac ṣṣut. Hatah, ad sleɣ iman-iw heddreɣ akkagi, teffeɣ-d ṣṣut-iw dagi. Ssarameɣ, nniɣ-d, ad d-tilim deg waṭas yid-wen ara d-tessiwlem i wakken ad d-tefkem ṛṛay-nwen ɣef tmacahut-agini. Nekk ḥemmleɣ les films égyptiens. Azul, anwa i yellan yakk dagi? Ad d-iniɣ azul, anda ruḥen les 300 i d-ikecmen seg llinna? Allez, xaṭer ur zmireɣ ad s-d-ɛiwdeɣ i teḥkayt s wadda, ilaq alamma tkecmem-d yerkulli. D winna, anwa i d-yennan, Maria Rigrigas, twalaḍ, nekk ufiɣ-t di YouTube, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ d acu-t akkagi i d-uɣen Ccinwa, acu akkagi i d-uɣen Ccinwa. Ass-agi, imi lliɣ ttnadiɣ, ad d-afeɣ akkagi, mačči iwellihen neɣ les conseils ad d-fkeɣ, les conseils atni deg uqerruy-iw. Ruḥeɣ ad nadiɣ d acu, ɛni signalin-iyi? Allez, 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 allez. Yella signal neɣ ulac? Aql-i ttwaliɣ quatre vues. Ha? Yella signal? Atan zéro. Ha-t-an zéro, coupin live, rǧu kan ad waliɣ. Ha-t-an gezmen-aɣ, sen-yegzem Rebbi aqerru. Facebook. Facebook. Ad twaliɣ. La radio, aql-i weḥd-i, yak? Tellam neɣ ulac-iken? Tellam neɣ ulac? Ǧǧut kan ad ẓreɣ iman-iw ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut-iw neɣ ala. Tellam neɣ ulac? Ǧǧut kan ad ẓreɣ iman-iw ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut-iw. Yetteffeɣ-d normalement. Aql-i dagi. En tout cas, les vues, atan ad twaliɣ zéro, ur cliɛeɣ ara. Meɛna, di leɛnaya-twen, ma yella tebɣam ad tekkim yid-i di tedwilt-agi, siwlet-d i wakken ad tefkem ṛṛay-nwen. Kunwi, nekk ttwaliɣ zéro vue. Ha-t-an d acu i ttwaliɣ. Yettusemma ur yettlummut ara. Ma yella wayen ur d-neffiɣ ara, mačči sɣur-i, d signal, signal, yeqwa signal ass-agi. Nniɣ-d, ruḥeɣ-d i wakken ad d-fkeɣ iwellihen, ad d-fkeɣ les conseils i tlawin-agi-nni neɣ tiqcicin-agi, i wakken ad sellkent iqerra-nsent asmi ara zewǧent. Xaṭer irgazen ur cliɛen ara. Yeṭṭef-itt yiwen, ṭṭfen-tt 10, xlant, ɛemrent, ur cliɛen ara. Ḥwaǧen kan ad ẓren tiqit n idammen ass n zzwaǧ. Voilà. D ayagi i yellan deg uqerru n urgaz. Ma yella tesɛa idammen d yelli-s n tfamilt, ma ulac idammen, ur teṣfi ara. Ugin ad fehmen belli tiqcicin neɣ tilawin mkul yiwet amek i tettwaxdem. Akka? Ihi, ilmend n wayagi, nniɣ-d asenf i walaɣ lfilm-nni n Maṣer, tenna-yas, maɛlic, efk-iyi-d win n la Chine. Ruḥeɣ, uriɣ di Google amek i tezmer teqcict ad s-d-uɣal, ad s-d-yuɣal, acu d-tenna Sinat Yumayna, amek i d-tenna Ǧamila? A yemma, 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 yemma. Mačči d tiɛedrit, tiɛedrit d la virginité. Acerbiḍ n isem-is, liman. Amek i tɛawed tmeṭṭut ad texdem liman? Nekk ad awen-iniɣ liman mačči d lbaṭaṭa teẓẓum ad yemɣi. Ok? Mačči d acebbub-nkent, ad tgezmem icebbub-nkent, umbeɛd ad uɣalen ad mɣin. Ma iruḥ, dayen. Ok? Ma iruḥ, dayen. Ok? Ur d-yettuɣal ara. Nekk, imi walaɣ akka, nniɣ-as ala. Walaɣ Hayfa Wehbi tenna-d di tilivizyu, di lfilm-nni, belli ka tezweǧ ass n lexmis, teḥwaǧ lḥaǧa ara tt-iselken, truḥ tefka-yas-tt-id deg la pharmacie t-id-tuɣ. Umbeɛd, il y a une semaine, j'ai pas parlé il y a une semaine. Tagi, c'est une autre histoire. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Win ur nesɛi ara ccɣel dagi, ad yeffeɣ. Nniɣ-d, umbeɛd ruḥeɣ seqsaɣ Google, i wakken ad waliɣ d acu akkagi i yettnuzun, ttaɣent-id teqcicin uqbel ad zewǧent, i wakken ad zewǧent. Ufiɣ-d yura. Ad awen-t-id-sekneɣ, ad twalim. Wellah, ḥaca ma twalamt. Ha, ad kkseɣ taftilt, ad teẓrem. Ad kkseɣ lfiltr. Ad kkseɣ lfiltr, ad twalim akken ilaq. Ha. Hata. S English, l'italien, l'ourdu, taɛrabt, l'espagnol, ouzbek, les Ouzbékistan, tahendiwt, sendeti-agi, wagi drapeau n Falesṭin, isem-is n Pakistan, Tturk, lakk trumit. Hata, yettnuzu lproduit-agi, qelbeɣ-d nekkini di Google, ufiɣ-t-id, hata. At titimur i t-yessexdamen, ha-t-an acuɣer i yura akka. Llant akk les marques, atih. Yella 90 dollars, yella 55 dollars, ha-t-ah d acu i truḥ tuɣ-it-id ar ufarmasyan. D wagi. Ad texdem gar ssaɛa lakk 3 sswayeɛ uqbel ad tekcem, ad teddu d tislit, mi tfuk ttesdira tečč imensi, twala belli qrib ad d-ṣuni ssaɛa, ad d-yekcem wergaz-is, ad truḥ ad texdem wagi. D acu-t wagi? Acu-t wagi? Atan d acu ara texdem. Umbeɛd atan amek yettwaxdam, rǧu kan ad t-id-smeɣreɣ ad twalim ad zzumiɣ. Hata. Ur teḥwaǧ l'hyménoplastie, ur teḥwaǧ l'opération, ur teḥwaǧ acemmek. Yerna yettnuzu di Lezzayer. Ur ẓriɣ ara la pharmacie n JSK ma yella tesɛa produit-agi neɣ ala. Atan ihi, a JSK ad k-d-rnuɣ, ad tesɛuḍ les clients. Da, wagi, dagi, di Marikan yeswa isem-is Virginia Care Artificial, Artificial Hymen. Hymen artificiel. C'est un hymen, yemma, yemma, ṣaliɣ dak ddunit. C'est un hymen artificiel. Twalam? Ay d-qqarem, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Ah, yemma, yemma. Ça, c'est ça. Ǧeddreɣ tilifun-iw s amkan-is. C'est quoi ça? Am akken i d-twalam. Ça, c'est ayen i d-tuɣ Hayfa Wehbi ar ufarmasyan uqbel ad teddu tislit di lfilm-nni i wen-d-nniɣ. Ok? Donc, tiqcicin i yugaden tameɣra-nsen, xaṭer lukan lhin yergazen ur ttqelliben ara ɣef idammen-nni, tili mkul yiwet ad thenni iman-is. Puisque irgazen ttqelliben kan ɣef idammen, ur ẓrin ara, xedmeɣ-d yumayen tadwilt, lferq gar la virginité akked l'hymen ur nettuɣal ara ɣer ɣur-s. Ok? Nekk wagi i d awen-d-sekneɣ, wallahi lɛaḍim, almi d ass-agi i t-ssneɣ. Ok? Nniɣ-awen-d walaɣ-t di tilivizyu, as-qqareɣ d acu-t wagi i s-d-tessuter, tehder-as deg umeẓẓuɣ-is, tenna-yas aql-as lexmis ad zewǧeɣ, ma yella tesɛam. Tenna-yas ih, nesɛa aṭas, atan ssawalen, bdan-d isawalen. Ok. Tura nɛeddi ɣer isawalen. Mazal taḥkayt, mazal ur d awen-tt-id-ḥkiɣ ara. Aql-i la awen-d-qqareɣ d acu i yellan. Nniɣ-d, imi ruḥeɣ, nudaɣ, ufiɣ belli ha-t-an yettnuzu, u yella ula di Lezzayer. Tura taḥkayt-iw, taḥkayt n wass-agi d acu-tt? D yiwet i d iyi-d-yeǧǧan izen. Elle a été violée. Yetɛedda fell-as umeddakel-is. 7 iseggasen i telḥa yid-s. Ussan imezwura yakk yeqqim tranquille. Tenna-d mkul ma yi-d-yini a lḥu, as-iniɣ ala, mkul ma yi-d-yini ad neffeɣ ala. Tenna-d daymen netteffeɣ, nettruḥu anda i llan lɣaci, akkenni ur d-ttafeɣ ara iman-iw weḥd-i yid-s. Tenna-k ass-nni i iruḥ i wakken ḥerraga. Ad iruḥ ɣer Fransa, yuɣ-d lviza i wakken ad iruḥ. Tenna-k yessufeɣ-iyi, tenna-d umbeɛd yenna-yi-d rwaḥ, ad nruḥ ad neqqim à l'aise, ulac win ara ɣ-yerẓen iqerra-nneɣ. Tenna-k ddiɣ yid-s, umbeɛd yebɣa ad tt-yettuci, yebɣa ad tt-innal, tugi. Tenna-k, membeɛd ad d-yeqqar Farid, comment le placer, yeɛni tebɣiḍ ad tɛiwdeḍ zzwaǧ. Ay, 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 atan bdan-d isawalen, ad xedmeɣ ne pas déranger di tilifun-agi, xaṭer aql-i la xeddmeɣ si le studio, donc isawalen ad ten-id-sɛeddiɣ di la radio, c'est Radio Numidia, c'est l'ordinateur, bac akken, alors, anda yella ne pas déranger, voilà. Akka bac ur d-yettṣuni ara tilifun. Ihi, tenna-d, umbeɛd ikellex-as wergaz-agi, yenna-yas a lḥu. Tenna-d yewwi-yi bessif. Netta yewwi-d lviza i wakken ad iruḥ. Nettat yeqqim ay yettqeṣṣir, mazal ttargun tafsut, mazal heddren ɣef isenfaren, amek ara bnun axxam, amek ara d-sɛun aqcic, amek ara xedmen aya d uya. Tenna-d, umbeɛd yewwet-iyi, icudd-iyi, yexdem lebɣi-s, yeǧǧa-yi deg wass-n. Hatan d acu i d-teḥka. Tenna-d, mačči s lebɣi-w. Xaṭer nniɣ-as, le fait que txedmeḍ lecɣal-agi, d aḥbib-im, tḥemmleḍ-t, assume, tenna-k non, mačči d lebɣi-w. Bessif, tenna-k icudd-iyi, yewwet-iyi, ulac d acu ur yexdim ara. Umbeɛd yexdem ccɣel-is mebla lebɣi-w. Wagi neqqar-as viol. Taɛdiya, lukan nekkini ffɣeɣ-d syin ar lkumiṣarya direct. Mi nekkenti Tizzayriyin ur nezmir ara ad nruḥ ad nectki. Ma yella ad truḥ ad tectki, d nettat ara ixellṣen. Argaz yexdem lebɣi-s, yerwel. Iruḥ ɣer Fransa. Umbeɛd, rǧu ad blokiɣ wagi. Iruḥ ɣer Fransa, nettat tenna-d yeǧǧa-yi-d ḥesleɣ. D acu i tugad tura? Tenna-d ixḍeb-iyi-d yiwen, ur t-ssineɣ ara. Imawlan-iw fkan-iyi. Tenna-d ugadeɣ lukan ad as-ḥkuɣ ayen i yeḍran ad iyi-yeǧǧ. Ini-d amek ara xedmeɣ. Tura am d-iniɣ amek ara txedmeḍ a weltma, maca ad nsel qbel i usiwel amezwaru. Lili, azul. Ur m-d-selleɣ ara. Ulac akk ṣṣut din, qɛed tesɛiḍ lammas. Ulac, yebɛed, yebɛed ṣṣut-im aṭas. Yebɛed aṭas ṣṣut-im. Allô? Nekkini dagini ur m-d-selleɣ ara, selleɣ-d i ṣṣut-iw qrib ad yeṭṭerḍeq. Ṣṣut-im kemmini ulac, rǧu kan ad ceɛleɣ la baffle-agi nniḍen. Akkagi. Allô? Anɛam. Akka c'est bon. Akkagi aql-i rebɛa les baffles i branchiɣ. Lɛeslama, lɛeslama-inem. Ixuṣ le réseau ass-agi, ass-agi. Anɛam. Ixuṣ le réseau ass-agi, Sonia, smaḥ, smaḥ. Smaḥ, ulac uɣilif. D acu ṛṛay ad d-tefkeḍ kemmini? Tura tani teffɣeḍ. Nniɣ-am ixuṣ ass-agi le réseau, lɛeslama neɣ ar ɣur-m? Lɛeslama, lɛeslama. Tanemmirt-im a weltma. Tanemmirt. Naɛam, ɣef wacu tura? Ɣef wacu? Ɣef teqcict-agi-nni, qui a perdu la virginité-ines, attan ad tezweǧ. Ɣef wacu d-tsawleḍ qbel kemmini? Allô? Nettat, sliɣ ciṭuḥ n sujet-agi, ciṭuḥ n sujet-agi, nniɣ-am sliɣ i le début n sujet. Voilà, d wagi le sujet, ur ibeddel ara. Sliɣ ciṭuḥ amek i d-tebdiḍ lhedra ɣef teqcict-agi. Anɛam. Aha. Anɛam. D acu ṛṛay ad s-tefkeḍ? Nniɣ-am sliɣ amek i d-tebdiḍ ciṭuḥ. A weltma, acu n ṛṛay, puisque irgazen ur ttsetḥin ara. Nutni ad tent-xeddmen, tilawin ad ttxelliṣent. Donc, tin izemren, tin ad taf, imi ttnadin ɣef drapeau tazeggaɣt, ilaq ad taf drapeau tazeggaɣt. D aya, aql-i tura i m-d-sekneɣ anda i yettnuzu. Apparemment yettnuzu même di Lezzayer. Xaṭer yura s taɛrabt, nekk leɛmer sliɣ yes-s-agi, wagi nnan-am-d d ljal. D ljal ad texdem, asenf ara tezweǧ, 3 swayeɛ, mačči uqbel ad teddu tislit. Mi tfukeḍ kan ttṣeddira, ruḥ qɛed-d iman-im. Voilà. Sers-t. Parce que nekkni teẓriḍ amek ilaq drapeau tazeggaɣt ad teffeɣ ass-nni n tmeɣra, ma ulac ad tqum lqiyama. D winna. D wagi. U taqcict-agi, nniɣ-as ad s-tini i urgaz-agi, nniɣ-as, ini-as mačči d lebɣi-w, mačči d nekkini, nniɣ-as ma tugadeḍ, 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 ini-as sɛiɣ iman élastique u stop. Nekk liman-inu yettnejbad, ulac idammen. Voilà. Ad tagad ad s-tini, alḥun ad kem-awiɣ ɣer gynécologue, umbeɛd gynécologue ad tt-yaf akka d wakka. Ah, wallah. Tura Sonia, warraw n tfamilt tefhamen, ad s-tini ad tt-yefhem tefhamen, llan warraw n tfamilt. Anɛam. Mais ad d-ɛṭer deg wabɛaḍ ijewwaqen, iǧɛel d tagi kan i d tameṭṭut, iǧɛel Sidi Rriḍa-nni kan i d tameṭṭut, netta mačči ḥala tin i d tameṭṭut. Voilà, anɛam. D ṣṣeḥ, nutni d ayagi ttraǧun tura, nutni taqcict ur nesɛi ara rriḍa, mačči d taqcict, mačči d yelli-s n tfamilt. Nettat lukan ad slen imawlan-is ad tt-zlun, argaz-agi lukan ad isel ad tt-yeǧǧ, win akken i s-ixedmen akkagi, non seulement ixdem-as-tt mebla lebɣi-s, yerna yerwel. Bac xas ad tdemandi, xas ad truḥ ad tdipuzi plainte, ulac-it. Nekkini ṛṛay-iw a Sonia, ya. Akken ad tiviti qaluqal, ad tiviti rfed users, ad texdem ttawil i leɛmer-is, u ad terr takmamt i yimi-s, nutni akka, nekkni akka. Akka. Anɛam. Ma tebɣa, nekkini nniɣ-d yumayen-a fkiɣ-d le rituel amek tameṭṭut. Tura dagi. Amay? Anɛam. Nniɣ-d fkiɣ-d yumayen amek tameṭṭut ad tḥerz iman-is. Tura yella ttawil, yella ttawil anda truḥ, yella ttawil, n'importe gynécologue ixdem-iten. Ala, gynécologue ixdem-iten, 8 imelyunen, 15 imelyunen, taqcict tamecṭuḥt 22 sna ur tesɛi ara imelyunen. Amek ara texdem? Mecṭuḥet. Tamecṭuḥt, d acu? Donc, nekk nniɣ-as ad s-tini direct i urgaz-agi. Tamezwarut ad tewwet s lmeɛna, ad tewwet s lmeɛna, ad s-d-tini, par exemple, lukan ad taɣeḍ yiwet ad tt-tafeḍ mačči vierge, amek ara txedmeḍ, donc ad twali qbel ṛṛay-is, indirectement. Anɛam. Aha. I twala meqqar irgazen n Lezzayer weɛren, walaɣ yakk lkalitiyat, mačči d rregmat i ken-id-reggmeɣ. Kunwi i igan akka. Argaz ad yaɣ tameṭṭut n 50 sna, ad s-yini ilaq ad d-tarweḍ. Ur yeẓri ara 50 sna tesɛa la ménopause. Anta ara k-d-tarew, ad k-t-id-tawi di l'avion? Ḍebber i uqerru-m ad d-tarweḍ 50 sna. Wayeḍ-nni ad d-yawi yiwet tamecṭuḥt, ḍebber i uqerru-m ad yi-d-tefkeḍ idammen. Ulac, sɛiɣ nekkini liman-inu élastique. Sɛiɣ liman-inu. Serseɣ deg la vidéo d-xedmeɣ yumayen-a di Radio Numidia, serseɣ-t-id di le site n la radio, serseɣ-d les photos. Iwakken ad twalim les photos d acu-tent, amek-itent, di YouTube, daɣen kif kif. Yella win yeflan, yella win ur nefli ara, yella win ara ilaq-as l'opération iwakken ad icerreg, kul yiwen amek yettwaxdam. Meɛna kul yiwet amek tettwaxdam, kul yiwet amek tettwaxdam. Beṣṣeḥ nekkni netturebba-d akkagi, ilaq ad ilin idammen, neɣ ma ulac terwi fell-as. Hada. Ma ulac meskint dayen, ma ulac ad tuɣal d awal. D winna. Ma ulac idammen, dayen meskint tesɛa la courroie à vie. Ar uxxam-nsen, ar uxxam imawlan-is, ulac wara tt-yaɣen. D wagi. Neɣ ma ulac ad s-tini, aɣ-iyi, tebruḍ-iyi-d azekka-nni, u stop. Ṭṭef-iyi aseggas, ṭṭef-iyi aggur, umbeɛd serreḥ-iyi-d, ur nemsefham ara d aya. Ulac les solutions nniḍen. Ulac, lukan i tḥemmel, lukan ad tḥemmel yiwet yiwen, tezmer ad temsefham yid-s. Bṣeḥ ma yella yiwet i d-tettwaxeḍben kan akkagini, ur tezmir ara. D axḍab i tettwaxḍeb, iwɛer lḥal ma yili d axḍab. Ur tessin ara, argaz ur tessineḍ ara, d winna. Tettwaxḍeb. Nɛam. Ur tessineḍ ara, nutni ɣas-nni d aya kan i ttɛassan. Niɣ ma tella drapeau rouge, Allahumma barik, atan tameṭṭut lɛali. Ma ulac drapeau rouge, d yir tameṭṭut. D yir tameṭṭut. D wagi i ɣ-yefkan i twaɣit. Daymi qqiment teqcicin ur zwiǧent ara. Uɣalent ttagadent. Ttagadent. Yumayen tekteb-iyi-d yiwet, tenna-yi-d: "A Sonia, aql-i xelɛeɣ." Nniɣ-as: "D acu?" Tenna-yi-d: "Sliɣ-am theddreḍ ɣef liman, ɣef la virginité, waqila nekkini mačči vierge." Rniɣ xedmeɣ-asent lweswas. Twalaḍ. Voilà, après, ad tent-ikcem lweswas msakit. Donc, à chaque fois, ad leḥḥunt s le stress n wagi. Nɛam. D ṣṣeḥ. Tilawin n ddunit yakk ur sɛint ara problème, nekkenti atan. Aql-i fkiɣ-am-d timura i yettqelliben ad zzenzen le produit-agi neɣ ad aɣen le produit-agi. Atan. Tanemmirt-inem, Lili. Ini-as a weltma, am d-yefk Rebbi tifrat, ncallah, ncallah, ncallah ad tt-yefhem, d tamezwarut, ncallah ad tt-yefhem. Nekk ad s-iniɣ ad d-taf qbel aɣyul-agi-nni s-ixedmen akka di Fransa, tecteki fell-as belli iruḥ ḥerraga, lviza trafiqué, wakken ad d-awin jeddi-s di lḥebs, ad ixelleṣ. Ulac. Sik ak-d-inin ilaq les preuves, anida-tent les preuves? Aha. Les preuves yeshel, ad qelben ad d-afen. Anida-tent les preuves? Atan xas. Aha. Ilaq les preuves, ad ulac les preuves, nettat kan i ixesren, terna wali leɛmer-is. Anɛam. Ṣaḥit. Tanemmirt ɣef, toujours medlulet meskint. Ur tesɛi ara zzher anda tedda. Anda tedda ad taf uguren. Ad tseqsi. Nniɣ-d anda tedda ad taf uguren. Ur ẓriɣ ara di Lezzayer isem-is le produit-agi. Ar deffir 40, ar zdat 40, akken texdem meskint. Ddeɛwa. Ar zdat 40, ar deffir 40. Rebbi yefra-tt. Anɛam, ṣaḥḥit. Tanemmirt-im, a Lili. Ar tufat, ruḥ di lehna. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer irgazen, imi ara ruḥen ad zewǧen, ur ttmuqulen ara tameṭṭut-nni ma d agla ul-is yelha, ur ttmuqulen ara tameṭṭut-nni ma d agla ten-teɛǧeb deg wallaɣ-is, deg wul-is, di ṭṭbiɛa-s, di lɛeqliyat. Ayɣer i ttmuqulen daymen ɣer din? Ayɣer? D acu ara d-afen? Ma yella tesɛa idammen neɣ ur tesɛi ara idammen, d acu lfayda? Ha? Qqareɣ-t-id kul ass, l'honneur neɣ d ccerf n tmeṭṭut, mačči gar iḍarren-is i yettili. Azul a Zahra, azul, ɛeslama-m. Azul a Sonia. Amek tettiliḍ? Aql-aɣ ça va. Lḥemdulillah. Ass-agi, kif. Tanemmirt-im, tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yesselmek ula d kemm. D acu ṛṛay ad d-tefkeḍ? Teɛǧeb-iyi tmeṭṭut-nni mi teqqar nekkni irgazen akka i iweɛren, d ṣṣeḥ, nekkni deg tmurt. C'est la fierté d'un homme, meḥsub ma yif tameṭṭut-is, c'est des vierges. Umbeɛd, ma yella les vierges, u nettat tedda yakk d yergazen n ddunit. Amek? Tezmer tmeṭṭut ad teddu d yakk yergazen i yellan, amkan-nni ur tettqerrib ara ɣur-s. D argaz wagi. Normalement. Ha? Mačči normalement, tagi icudd-itt, yewwet-itt, elle a été violée, mačči s lebɣi-s. Voilà. Ha-t-an ihi d acu yellan. Bessif. Ma nettat teḍlem, tedda yid-s, teẓriḍ argaz n Lezzayer sɛan laman. 7 snin i d-tewwi yid-s, donc ur tezmir ara ad s-tini, ar wanda, ṣafi tuɣ tannumi tettruḥ dinna. Daymi tura i s-tefka laman, voilà. Tefka-yas laman axaṭer 7 snin i tedda yid-s. Snin. Voilà. Hata. Tefka-yas laman. Anɛam. Netta yebɣa ad s-yeǧǧ tampon, ad tt-yeḍbeɛ bien, bac kan ulac wara tt-yaɣen, ulac wara tt-yawin. D acu ṛṛay i s-tefkeḍ kemmini? Acu n ṛṛay-as, ad truḥ ad texdem akka, acu n produit-agi d-tenniḍ akka, ad truḥ win akken lḥell-is. D wagi, ad texdem ijjal, ad texdem aẓarif, si tura ad texdem aẓarif, iwakken ad teɣleq iman-is, umbeɛd ass-nni ad truḥ ad texdem ijjal. Akkagi mačči d lexdeɛ? Voilà, d acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ, d wagi d argaz-agi, d argaz-nni msakit i t-yettaɣen. Win ad kem-yaɣen, ma d wanna am ixedmen akken ad kem-yaɣen, sariɛ, maɛlic. Yeẓra d netta am ixedmen akken. D winna. Win akken ad txedɛeḍ akken i k-id. Win ara tt-yaɣen yeẓra d acu yexdem, ur yecliɛ ara, ur yettqellib ara ɣef idammen ass-nni. Voilà, ma d agella d la famille, ad zlun ayaziḍ, neɣ ad ruḥen ad sen-d-awin, ur ẓriɣ ara d acu. Non, win ad tt-yaɣen, voilà. Ur ttqelliben ara, yeɛni, llan wid i k-ifehmen, ur tt-ssenɛaten ara même pas annect-agi. Llan wid i iḥemmlen les drapeaux. Ilaq ad fesren les drapeaux, ilaq ad tt-ssenɛaten irkelli, ad iwqeɛ usqerweḥ, ad iwqeɛ ad teffeɣ-d. D ṣṣeḥ. Dɣa, kemmini aql-ikem yid-i, i wakken ad s-tini i urgaz-agi. Ad s-tiniḍ d uqqiḥ, ur teqqim d uqqiḥ. Nekkini ad s-iniɣ in-as. I as-iniɣ, nniɣ-as, ǧǧiɣ-as un message s wurfan i heddreɣ, nekk déjà lliɣ ça va pas, sliɣ-d teqsiṭ-is, urfan-iw akk serseɣ-ten dinna. Umbeɛd, tenna-yi-d a Sonia, mačči s lebɣi-w i xedmeɣ annect-a, je suis victime, j'ai été violée. Umbeɛd, nniɣ-as, in-as i urgaz-agi, tura ma d mmi-s n tfamilt, ad kem-yester. Ad kem-yawi, ad teqqimeḍ ayen ara tekkeḍ, umbeɛd ad m-d-yebru. Ma yella iwala-kem belli kemmini d yelli-s n tfamilt, atan ad kem-yejmeɛ. Ma telliḍ honnête yid-s, yella yiwen n urgaz, yexdem ayagi, tagi ḥka-yi-tt-id yumayna, ass-n fi d-xedmeɣ tadwilt-nni, ḥkan-iyi-tt-id di Messenger. Yiwen wergaz ixḍeb-d taqcict, d yelli-s n tfamilt, ssnen-tt akk medden, tikli-s terẓen, ur tetteffeɣ ara i ubrid. Ass-n fi d-yewweḍ wass-nni, nettat ur tessen acemma. Almi tedda. Imi tedda, yenna-yas wimi xedmen akka. Yufa-tt-id belli ur teṣfa ara. Yenna-yas anwi mi xedmen akka, tenna-yas d baba. Tenna-yas ugadeɣ, tenna-yas ugadeɣ, asmi d-xedmeɣ tadwilt n l'inceste, ass-nni i d-tewweḍ teḥkayt-agi, tenna-yas d baba i yi-ixedmen akkagi, ulac umi ara cetkiɣ. Tesɛa atmaten-is, yerna la société, wihin tihin. Umbeɛd d acu i yexdem wergaz-agi? Ijmeɛ-itt almi dayen. Umbeɛd, imi s-tenna tidet, ulac d acu i tt-id, ccɣel yeǧǧa-tt, ikemmel yid-s. Yeẓra belli c'est une victime. D baba-s, mačči d albaɛḍ nniḍen. Ha-t-an d acu i yexdem. Dɣa, Bahya, siwel-d, siwel-d. Siwel-d, siwel-d, ur d-kettbet ara. Wi bɣan ad d-yefk ṛṛay-is, ad d-yessiwel, i wakken ad d-sleɣ d acu tesɛam ad t-id-tini. Akka. Ṣaḥit. Ur d-yefk ṛṛay-is. Ṛṛay-is, akka. Tanemmirt-im a Zahra, ula d kemmini ɣef ṛṛay-im. Ulac aql-i, ad iɛan Ṛebbi. Yesselmak, tanemmirt. Ar tufat. Ar tufat. D acu ad txedmem kunwi, ad tvuṭim ad d-aɣ le produit-agi i tuɣ Hayfa Wehbi di lfilm, neɣ ala? Ma yella tugad ɣef iman-is, tebɣa ad tester leɛmer-is, d acu ara texdem? D acu ara texdem? Ma yella ad truḥ ad s-teḥku kullec i wergaz-agi, u ad tkemmel ad tdipuzi plainte di Fransa, wanda nniḍen, di tmurt daɣen, neɣ ala? Ad nɛeddit ɣer usiwel nniḍen, tikkelt tamezwarut ad d-yessiwel. Alo, azul. Alo, alo, azul a Sonia. Lɛeslama Yanis, anṣuf yes-k a gma. Tselleḍ-iyi-d? Gezem usiwel-is. La connexion n tmurt am lḥif. Ur ẓriɣ ara. Ah, la, la. Alo. I d-yeqqar schedule room. Yanis iruḥ ṣṣut-is. Nniɣ-d ihi kunwi seg widak ara s-yinin ruḥ ad txedmeḍ ayen akkagi xeddment tlawin bla ma texdem, yerna 22 iseggasen di leɛmer-is, 22 ans. Akka ad truḥ ad d-taɣ ayagi, dayen Yanis ulac ṣṣut-is, surfet-iyi, yegzem usiwel-is, ad nɛeddit ɣer Ḥusin. A Farid, siwel-d, ad twaliɣ ass-agi tebranceḍ. Donc, nniɣ-d, aṭas n teqcicin, xaṭer yekfa laman, ur sɛint ara daɣenni taywalt neɣ la communication gar-asent d wid i yellan akkagi ukud tteffɣent, wid ukud ara zewǧent daymi. Yumayna, yiwet n tmeṭṭut, 48 iseggasen, ixḍeb-itt-id yiwen, yesɛa dderya, yesɛa arraw n warraw-is, d amɣar, temmut-as tmeṭṭut, yerra-d tayeḍ, yerra-d tagini, ad tt-yesteqsay ma vierge neɣ ala. Wac dexlek? 20 sna i tt-id-tewwiḍ? 48, 50, 60 sna, ça ne te regarde pas. Mačči yakk d ccɣel wagi. Beṣṣeḥ nekni Allah ɣaleb. A tesɛiḍ la masse a Lḥusin, azul. Azul fell-awen, azul fell-asen. Amek tettiliḍ? Ça va, ça va. Iwa, tella la masse lili, ma ulac. Tura akkagi igerrez. Anɛam. Ihi, d acu ṛṛay ad d-tefkeḍ? Justement, walaɣ kan sujet kan, interdit kan kecmeɣ, ma ṣafi, Keččini, isem-is winna, le panneau-nni interdit moins de 18 ans kan i k-id-yettawin. Walaɣ kan, kecmeɣ, c'est voilà, quoi. Anɛam, tagi d yiwet tmeṭṭut, elle a été, taqcict, elle a été violée, tuɛedda fell-as weḥbib-is, mbeɛd yerwel ar Fransa, yeqqim almi d-yewwi lviza, iruḥ ixdem ccɣel-is, yeǧǧa-tt. Tura, nettat ixḍeb-itt-id yiwen nniḍen, mebla ma tessen-it, mebla ma tḥemmel-it, mebla ma telḥa yid-s, ur teẓri ara, teɛweq amek ara texdem. Tenna-d ugadeɣ lukan ay d-yaf ur sɛiɣ ara rriḍa neɣ liman-inu, ad iyi-yeǧǧ, umbeɛd imawlan-iw ad xemmen acuɣer i yi-yeǧǧa, ad tesɛu uguren. Tettxemmim ma d agella ad truḥ ad as-teḥku, neɣ ad truḥ ad d-taɣ le produit-agi. Nekk ruḥeɣ qelbeɣ-d à l'internet, nudaɣ-d, ufiɣ-d belli yettnuzu zeɛma. Le produit-agi, c'est un gel, neɣ c'est une crème, une pommade. Tura, d wagi d aproblème. Tura, ula d tid yeṣfan, ad uɣalen yergazen ad ččukkunt deg-sent ur ṣfint ara. Ula d tin yellan vierge. Akka? Ad as-yini wergaz ma iwala sɛan aya, zik-nni ma ur tesɛi ara idammen ayɣer, tura ma tesɛa idammen ad sen-yini ha-t-ah, d ttmesxir wagi tuɣ-iten-id di la pharmacie. Ruḥ tura Sonia wet aqerru-m ɣer lḥiḍ. Haya tura. Amek ad sen-nexdem tura i wigi a Lḥusin? Les mentalités-agi mazal kan, amek ad d-tiniḍ, ils sont pas, Amek ad tt-nekkes? Amek ad, war timsal-agi. Taqcict-agi, wagi tt-id-ixeḍben, yugar s waṭas neɣ ala? S waṭas i tt-yugar, neɣ amek? Wagi tt-id-ixeḍben ur tt-yugar ara. Ixḍeb-itt-id d argaz normal u stop. Netta 22 sna, netta yettwali-tt xeḍben-tt-id imawlan-is d aya. Ad yeqqar JSK taqerɛet n grenadine s 7000. Ma d win ad tt-iḥemmlen, sûrement ad tt-iṣṣer. Ad s-teḥku kan la réalité. Voilà. Donc ad s-teḥku ayen yellan, am akka i d-nniɣ. Ma yella d win ad tt-iḥemmlen, yani, xaṭer leḥmala couvre les défauts. Ama ma yella d ṣṣeḥ. Anɛam. Ma yella d win mcicik neɣ win s tayri, amek ad d-tiniḍ, win ay yefqeɛ neɣ win yesteqsayen aṭas, aṭas, xir ṣbeḥ ad tdawi f yiman-is. Ɣef yiman-is. Xir ṣbeḥ ad tdawi. Ma yella win yettukkun, xir ad tdawi. Ma yella d winna, tekker fell-as d argaz, yeḥmel-itt, sûrement ad tt-iṣṣer. Sûrement ad tt-iṣṣer. Anɛam. Mačči akk irgazen am kečč a Lḥusin. Wagi nniḍen i tt-iǧǧan, wagi ilaq ad truḥ, ilaq ad truḥ ad tdipuzi plainte, makken, voilà. Ilaq ad tsameḥ, parce que texṣer tudert-is. Ddunit-is. Ixdeɛ-itt, yerwel. Ixdeɛ-itt, ixdem-as lmal, akka lmal mačči appartement. Ur tettamiḥ ara, ur tettamiḥ ara di ddunit d laxert. Xaṭer fell-as, ad yili ad tt-tekfel. Ad yili takuṛajt kan, ad yili takuṛajt kan, ad yili ad tt-tekfel. Surtout ma yettwassen, surtout ma yettwassen ration-ines, neɣ d avis-ines. Surtout ma yettwassen, yeshel maḍi. Ad d-awin, surtout ḥerraga, iruḥ ḥerraga, tdipuzi plainte fell-as, international. Ad t-id-awin ṣbaḥ lxir. Acu d, qqaren akken, ma netta ad twali iman-is, ad twali iman-is gar lexḍib-is. La relation, amek i tella, la relation. Est-ce que argaz-agi d winna akken i s-nniɣ, nniɣ-as hder-as kemmini, hder yid-s, sefhem-as s leɛqel cwiṭ cwiṭ, akkenni, bac ur yettuki ara, bac ur yettuki ara, bac ad yessik laman, bac ad iḥnin ɣur-s. La. Akken ḥnan gar-as akkenni, bac ad tt-iṣṣer. Tous les moyens ils sont bons. Mais ulac am tidet. Ad teḥku, ad k-id-tini cwiṭ cwiṭ. Ma yella d win i tufa d win d ameẓyan, yettukku, xir ṣṣeḥ ad d-tawi f iman-is. U taggara-nni, ala xir taruḥ, sûrement. Mais d acu, Meṣṭaḥ ma yettexdem, ilaq ad tsamḥ-as. Ad t-id-nadi, yečča i wul, ma waḍa, problème kan d immigré. Dagi si yettwakken axeddem ad teffeɣ. Asmi dagi, asmi dagi, problème dagi. Yerna taqcict-agi tenna-d: "Je déteste mon corps." Deg wass n fis d-yeḍra wayen yeḍran, tuɣal tekreh iman-is. Ur qad détester, contraire. Tenna-k: "Je l'ai perdu à cause d'un viol." La vie, la vie. Ils ne sont pas des anges. Nniɣ-d am yuma Adam. Ils ne sont pas des anges. Mačči d lmalayek i llan kulli. Ad neɣleḍ, ad neɣleḍ. Ça arrive. Par erreur, par hasard, ça arrive. La vie, c'est l'expérience. D winna. Pour apprendre. Ilaq ad tbeddel iman-is. Ilaq ad teḥqer iman-is, neɣ tewt ageslun, neɣ tlum, neɣ. Ça arrive. Ṣaḥ. Icebqa lɛeb. Win i yettrektifi, win i yettavansi. Malgré, malgré, malgré les défauts, malgré les désirs, malgré, elle doit toujours debout. Ilaq ad tsamḥ di tudert-is. Ṣaḥ. Donc, keččini, ɛla ḥsab-ik, ad s-tini s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel i urgaz-agi. Ulac win ɣelṭ ara di ddunit. Ça arrive, ça arrive. L'amour, icebqa l'amour, c'est l'amour. L'amour, l'amour, ticki tessneḍ yiwen, telḥiḍ yid-s. L'amour, c'est la folie. Tekka-d sɣur-s, mačči sɣur-s, mačči d trahison. Tekka-d win i tt-yesseḥram. Ixdeɛ-tt, yečča-tt. Alors, mačči d la faute. Mačči d la faute-is, winna, aṭas n lexdeɛ i yellan. Tefka-yas s argaz. Winna iprofiti, ur d-yessken ara la cerne-ines, yessken-d yir bnadem, ikellex-as. Alors, wa tlummeḍ. Tlummeḍ taqcict aṭas, mačči d taqcict tlummeḍ. Contraire, llum anda di farkas-agi. Yettehder. Anda di farkas-agi, yessexdem aya. Ula taqcict. Taqcict, C'est son droit. C'est son amour. Leḥmala. Allah yettkellex-as, Allah ɣaleb, c'est l'expérience. Akka. Tanemmirt-ik a Lḥusin. Voilà, mačči d lḥaǧa la tefqa, la, c'est naturel. C'est naturel. Mais la chute, ur ilaq ara tsameḥ. Ilaq ad tkumbati, Ṣaḥit a Lḥusin, tanemmirt-ik aṭas, aṭas ɣef Afud igerrzen. Ruḥ di lehna, ar tufat ula d keččini. Ad nɛeddi ɣer isawalen nniḍen, ad ken-id-saliɣ yiwen yiwen ass-a, bac ur ttɣimiɣ ara ad d-sawɣeɣ dagi-nni, sexsi amikru, sexsi amikru. Ihi, tin nekkini, am akken i s-d-nniɣ di Messenger, ara s-d-iniɣ dagi zdat-wen yirkelli. Daymi i bɣiɣ ad d-aseɣ srid s asawaḍ, i wakken ad ẓreɣ ma yella tesɛam ṛṛay neɣ ala, ad t-id-tefkem ula d kenwi. Ǧamila, azul fell-am. Azul a Sonia. Lɛeslama, amek tettiliḍ? Ça va, kemmini, ça va? Alḥemdulillah, aql-aɣ akken yebɣa Ṛebbi. I kemmini, d acu ṛṛay ad d-tefkeḍ? A Sonia, yeḥwaǧ akk i iweɛren ɣer-neɣ nekkni. Anɛam. Tigi. D wigi. Rniɣ wigi la t-ixeddmen i ifellun tiqcicin di berra, ad d-tasen ad d-reggmen nekkini dagi, ay d-qqaren bye bye la Kabylie. Voilà. Anɛam. D acu ṛṛay ad d-tefkeḍ kemm? Nekkini a Sonia, ṛṛay ara s-id-fkeɣ, yewwi-d Ṛebbi, la société-nneɣ ur terḥem ara, axir ur s-teqqar ara. Axir ur s-teqqar ara, ad truḥ ad texdem am Hayfa. Ad truḥ ad texdem wagi, zzal-agi, ad tqerreb akkagi. Idammen n lfesti. Ad ten-texdem, ad tcercer. Tiyita tečča-tt. Tečča kan yiwet tiyita, ur d-rnu ara xima i werwiḥ-is tiyitiwin. Izmer iḥay, axaṭer nɛam i d la société-nneɣ nekkni, s ṛṛas-nneɣ akk Leqbayel, akk, d lḥaǧa akk ur qebblen ara. Izmer iḥay ur qebbel ara mi ara s-tini akkagi. Terwi fell-as. Argaz-nni tefḍeḥ iman-is ar ɣur-s, yerna dayen, dayen ulac acu. Yerna ilaq ad s-tini acuɣer ilaq, axaṭer ass azekka ad iban win akken i irewlen, ahat ma yebɣa, puisque yessexṣer-itt akkagi, yezmer lḥal ixdem-as s lemɛamda, u lukan ad tezweǧ ad yessiwel i wergaz, ad s-yini nekk i s-ixedmen akken. Donc, axir yiwen ad d-yini tidet. Axir yiwen ad d-yini tidet. Voilà, ad s-iniɣ awi-yi d lkuruna, ur ixeddem ara tameɣra, ad qqimeɣ ccher, cehrayen ad d-uɣaleɣ u stop. Qal tebra. Akka. Xaṭer daɣen, ma yella ur yeqbil ara, imawlan-is daɣen obligé ad ḥṣun, d nettat kan ara ixeṣren, d nettat kan. Xaṭer ma yeǧǧa-tt terwi. Axabit-nni i ixedmen akken, atan isik aqerruy-is, iruḥ. Xaṭer lukan ad s-tekteb, ad s-teskiddeb, ad s-tini ɣliɣ neɣ lḥaǧa, ad s-d-yessiwel winna si Fransa, allô, d nekk i s-ixedmen akka. Umbeɛd, amek ara teḍru? Xaṭer ticki teskaddbeḍ neɣ ticki teffreḍ lḥaǧa, daymen, daymen, daymen ad d-yas wass ad d-tban. Nettat lɣelṭa i texdem, tesseṣfer-it. Amek yexdem-as akkagi, teǧǧa-t yerwel? Tessusem? D winna. D win. Normalement, ad tbloki jeddi-s akken teqqar. Bloki jeddi-s, ad tbloki uqbel. Netta yenna-yas ad ruḥeɣ ad xedmeɣ l'avenir, wihin, tihin, ad nexdem aya d uya. Umbeɛd yewweḍ-itt-id lexbar belli iɛawed ddunit. Yesɛa tayeḍ di Fransa. Ala. Tin i yesɛa, balak tin i d-yufa i Fransa. Tella akk wiyaḍ. Nekkini d annect-agi, ayɣer acki-tt d l'étranger akken llant lhant. Am teqqar yenna-yi-d ad ruḥeɣ, i wakken ad xedmeɣ la situation dinna, mbeɛd ad nezweǧ. Nenna-d, umbeɛd, d nniya meskint, d nniya. Voilà. Tenna-ak umbeɛd imi s-nniɣ melmi ad d-tasem ma yi-txeḍbem, nnan-as i uma kem-nexḍeb dagi. Tenna-yasen i mmi-twen i yellan di Fransa, nnan-as mmi-tneɣ yezweǧ. Voilà. Hata. Voilà. Atan tura, yerna le passage-agi ur t-ɣriɣ ara almi d tura. Waw! Am teqqar, yerna tameṭṭut-agi ukud yella, elle me menace, donc ça doit être quelqu'un i tt-yessnen, Temmenasi-tt di Facebook, tenna-yas ad thenniḍ iman-im, ad s-tixreḍ, neɣ nekk ay yessiwlen imawlan-im, ad asen-iniɣ yakk acu yellan. Donc, tura daymi imi tt-id-yexḍeb wagini, fkan-tt imawlan-is teqbel, bṣaḥ ur teẓri ara d acu ara texdem, ma yella asent-tini neɣ ala. Ay, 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 ay. Lezzayer akk tesla. A Sonia, tewɛer ddunit, llan wid ur s-nezmir ara msakit. Llan wid yettɛicin i ddunit-agi ur s-zmiren ara. Tewɛer ddunit-agi. Donc, argaz-agi-nni, puisque ixdem-as akkagi i teqcict-agi, yeẓra d acu i ixeddem. Ad tt-id-yessexṣer uqbel ad iruḥ ar Fransa, i yexdem lecɣal-agi, yeẓra xaṭer. Lukan tt-iḥemmel, ur yettruḥ ara s iɛiwed-it-agi ukud yella tura. Mačči d iprogramme akk kullec netta d axeddaɛ. Voilà. Autrement, d acu ara yawin, u yerna taqcict-agi tenna-d imi ssawaleɣ ttqellibeɣ fell-as di Facebook, yebluki-yi, u iceggeɛ-as-d taḥbibt-agi-ines tajdiṭ, i s-yennan belli tixer-as, as-tixreḍ neɣ nekk ay yessiwlen imawlan-im. Voilà. Ad s-d-truḥ lmuṣiba, ansi ur s-yezmir ara, ula d netta, ddunit tewɛer. Akka, nettat meskint, ad tt-id-isseɣli Ṛebbi i ṛṛuḥ imumen yettaggaden Sidi Ṛebbi, ahat ad tt-ifhem. Ncallah, ncallah. Ḥwiǧent tigi weɛrent a Sonia ɣur-neɣ nekkni. Nekkni ɣur-neɣ i weɛrent. Ay, yerna ma ad ruḥen ar dagi, uɣent-tent akk d iɣerwasen i kul. Ṣaḥit. Ay, ma tent-awin ar tmurt akk ad ttzuxxunt akk yis-sent. Nutni d iɣerwasen i kul. Meɛna acki d nekkni, acki d taqbaylit meskint, ayaq, akka. Voilà. Ṣaḥit ihi a Ǧamila Ferrayem. Mesḥaba Sonia. Tanemmirt. Ad kem-iɛin Ṛebbi. Ar tufat, tanemmirt. Bani txeddmeḍ. Kem-iɛin Ṛebbi, ncallah ad kem-iṣleḥ Ṛebbi, ncallah ad txedmeḍ, ad tɛiwneḍ lɣaci. Akka, yesselmek, ṣaḥit, tanemmirt. Ruḥ di sslama a Sonia. Ulac, yiwet tifrat kan ad s-iniɣ nekkini, in-as kullec, du moment que tagi les menaces ur tt-ɣriɣ ara, almi tura i d-ɣriɣ le message-agi-nni. Je ne peux rien faire d'autre, nekkini, à part ça. Voilà. Donc, fkiɣ-as-d ṛṛay-iw, ma yella tebɣa ad s-tsel i ṛṛay-agi ad texdem, neɣ ma ulac, nekkini ayen nniḍen, ur sɛiɣ ara lḥel nniḍen, neɣ la solution nniḍen. Ilaq ad s-teḥku kullec i urgaz-agi. Viol, mačči viol, ḥemmleɣ-t, lḥiɣ yid-s 7 snin, iɣurr-iyi cciṭan, ur kem-iɣurr ara cciṭan. Kul ass qqareɣ-t-id lecɣal-agi-nni, ma ten-xedmen, xedmen-ten di sin yid-sen, mi kemmini tenniḍ-d icudd-iyi, yewwet-iyi, yergem-iyi, yexdem-iyi kullec, bac akken yexdem lebɣi-s. Donc, argaz-agi nekkini ur ttaǧǧaɣ ara même pas ad yerkeb di l'avion. Ass-nni mi yexdem annect-a, teffɣeḍ-d syin ad truḥeḍ ar commissariat direct. Mi iɛedda uɛejmi deg uẓeṭṭa, uli txedmeḍ tura yerwel ar Fransa, wali amek ara d-tserkeḍ aqerruy-im d urgaz-agi ara kem-yaɣen. Azul fell-ak a Axel, lɛeslama-inek. Azul a Sonia, azul a Ḥmed. Cuf, nekkini bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwet n tikti kan akka d taṭuṭaḥt kan. Nɛam. Ɣef teqrurt-agi, am akken qqaren akken, telha tuṣṣra. Nɛam. Tuṣṣra, ǧǧan-tt-id yat zik, tuṣṣra, am akka d-tenniḍ akka ddwa-agi n lǧil-agi, nekkini tikti-iw kan ad txemmem axir. D ayen akk umi d-sliɣ akka tiktiwin akk lɣaci, parce que tura, mačči d irgazen i ulac, mačči d irgazen i diri, ula d nettat diri ad d-tuɣal ad tili d tamnaft deg uxxam-nsen. Tura tilawin i d-ibran di tmurt-nneɣ weɛrit mliḥ mliḥ temɛict ɣur-sent. Nɛam. I lukan ad tesbeyyeɛ taqcict-agi ay tt-yettminasin, ad s-teqqar, nekk ad kem-id-feḍḥeɣ partout. Ad truḥ ad teḥku yakk i medden belli d argaz-is i ixedmen akka. Tura, acu ad d-nini? Neɣ ad tt-id-yefḍeḥ wergaz-agi s-ixedmen akka. Puisque ijeggeḥ-itt, iruḥ yewwi tayeḍnin, c'est que argaz-agi yezmer, yebna, yeẓra acu ixeddem. Non, xaṭi, parce que ad m-d-iniɣ tura yiwen n wawal. Akken i tt-yexdem netta, ccɣel tura akkagi, nekkini d ayen am d-iniɣ yiwen n wawal, am d-iniɣ tura akkagi, nekk ad ḥkuɣ tadyant i ẓriɣ. D ayen lliɣ ɛaceɣ di Lezzayer, tura lḥemdullah aql-in di Fransa, nuɣ-d, am akka tserreḥ akkagi, am akka tserreḥ akka lcovid-agi teffeɣ fell-aneɣ, nuɣ-d di teflukin. Lḥemdullah. Ṣafi ula d keččini ḥerraga. Lḥemdullah mi tewwḍeḍ bxir. Amin, ṣafi tura qrib ɛamayen akkagi, début de Covid-nni kan i d-ruḥeɣ, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nekkini d ayen i ẓriɣ di tmurt. Ssneɣ taqcict, mačči d, bon, c'est une amie comme ça. Ixdem-as umeddakel-is akka i d-tenniḍ akkagi. Nɛam. Yettɛici di tmurt. Yewweḍ anda msipari. Donc, sneɛten i sin, kecmeɣ-d gar-asen. Nɛam. Kecmeɣ-d gar-asen, tagi ẓriɣ d acu i tt-ixdem, wagi ẓriɣ d acu, ccɣel tewweḍ temsalt anda i d-ḥekkun i sin. Winna yenna-yi-d, yenna-k ur tzewwaǧ ara. Nniɣ-as, bon, ur tzewwaǧ ara. Tenna-k nekkini ilaq ad zewǧeɣ. Voilà, melmi tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, netta yenna-yi-d, nekkini ur tzewwaǧ ara ad tt-id-feḍḥeɣ, parce que yesɛa les photos-is, tout ça, yesɛa kullec. Nniɣ-as dayen, nniɣ-as yekfa wawal. Nniɣ-as d acu i d-yenna yergaz, nniɣ-as d acu i d-yenna ya ḥbibi-w, bon, d aḥbibi-w tura. Nniɣ-as wali, ma ad txeḍbeḍ taqcict-agi, xḍeb-itt-id, aɣ-itt, ma yella kra xaṭi, imala eǧǧ taqrurt ad tezweǧ. Voilà. Au contraire, ilaq d nekkni, ma nekkni di tmurt, bon, ilaq ad nekcem akka le sujet-agi, parce que ẓer nekkni ddewla akk ur tettɛasar. D winna. D win xeddmen-tent, meɛna ilaq ad nehder fell-asen. Voilà. Après, d acu nexdem? Nekcem anda ilaq ad nekcem, nejmeɛ-d iṣurdiyen, neɣ nekkini ad tɛawneɣ s uṣurdi, keččini s iṣurdiyen, acu uxeddim, acu lḥala di tmurt, tzemreḍ même pas ad tjemɛeḍ iṣurdiyen. Nniɣ-as, keččini d acu ilaq ad txedmeḍ? Nniɣ-as, ḍleb-as ssmaḥ, ma yella kan ssmaḥ, ḍleb ssmaḥ, ssmaḥ a Sidi Ṛebbi. Ibba taqcict-nni tura attan tesɛa taqrurt akked uqcic. Allah ibarek. Donc texdem hyménoplastie, idrimen i d-tjemɛem i wakken ad tesxiḍeḍ, i wakken ad tixiḍ. Voilà, voilà, nejmeɛ-d gar-aneɣ, donc, nezmer ad d-nini nxeddem-d une cagnotte comme des amis, yeɛni nefk-d, nxeddem-d une cagnotte, ur ẓrin akk fayda akk. Ur ẓrin ara lɣaci wacu, anɛam. Ḥala netta i yeẓran d umeddakel-is. Deg wayen ukud txedmem akk ccɣel-nni, akka attan meqqar tura, yelli tesɛa ɛamayen, attan terna-d, waḥed n 8 mois akka ar deffir terna aqrur. Donc mazal-iken en contact yid-s? Wallah, mazal-iyi en contact yid-s, ar ass-agi mazal tessawal-iyi-d. Bon, ur tessawal ara tous les jours. Nɛam. Ma d-nniḍ akka di leɛwacer, am akken neqqar nekkni di leɛwacer, i yessiwel, ma ça va, ça va, sinon alḥemdulillah. Tanemmirt-ik. Donc, mais akked umeddakel-is, win ukud texdem ccɣel-nni, seg imiren ur ɛawden ara msawalen, non, xaṭer. Xaṭer nekkini ur walaɣ ara amek, nekk ttmektaɣ-d tayet-agi. Xas ruḥ zweǧ axir-am. Nekk ur yi-ttraǧu ara, ad tt-yawi gar icerfan, ad tt-yawi partout, ulac acu s-ixdim ara. Tura, ma yella kra, yezmer lḥal wagi ad d-isɣer akka tedyant-agi-inem. Acu ad d-iniɣ nekkini, ad d-iniɣ kan yiwen n wawal kan, wigi akk ssexṣaren akk tiqrar, tura akkagi, wigi akk ssexṣaren akk tiqrar, ad ten-id-ihdu Rebbi, ad supprimin akk ayen i sɛan di contact gar-asen. Nɛam. Ncallah, ad ten-id-ihdu. Ad ttixaren uminaṣi-agi, ad ttminaṣin, donc keččini tebɣiḍ ad txedmeḍ ddunit-ik, truḥeḍ ɣer lɣerba, xdem-itt. Ayen i tesɛiḍ di tmurt, eǧǧ-it kan di tmurt. Tura ma akka tebɣiḍ ṣṣeḥ ad tuɣaleḍ ɣer teqrurt-agi, ad tsakrifyeḍ ddunit-ik i tmurt-agi, ad tuɣaleḍ ɣer tmurt. Ili-k d argaz akid-s. Anɛam. Ad tuɣaleḍ ɣer tmurt ar ɣur-s, mais ma yella kra terriḍ deg uqerru-k ad txedmeḍ ddunit-ik di lɣerba, kkes akk les contacts-nni n gar-ak d teqrurt-agi, d taqrurt ad truḥ ad texdem, akken dossier kečč ad txedmeḍ ddunit-ik, ula d nettat eǧǧ-itt ad texdem ddunit-is, ula d nettat terẓeg. Aṭas, aṭas i ixeddmen akka, xedmeɣ-d yiwwas tadwilt ɣef tagi, akkagi am tagi i d-tenniḍ. Yella yid-s ur tt-yuɣ ara, asmi tezweǧ tesɛa dderya, yuɣal ikcem-as-d si Facebook, ṣṣbeḥ meddi, ṣṣbeḥ meddi, ṣṣbeḥ meddi, tuɣal tettaǧǧa argaz-is, tettaǧǧa arraw-is, tettruḥu tettemlili yid-s di les hôtels. Amek akkagi, lukan nekk ad ssiwleɣ i la police. Mačči ad ruḥeɣ ad t-mlileɣ, xaṭer ixdem-as le chantage. Voilà. Ha-t-ani. Ya tura, awal-im meqqar a Sonia, tura ad d-nini yiwen n wawal. Tura kan nekkni nesɛi ara les services-agi yakk i ixeddmen kullec s sser. Par exemple, tura akka ad tdéclariḍ. D acu xedmen? Premier jour ad ten-id-awin en justice akken. U yerna ad ruḥen ad berrḥen i taddart akk, mačči ḥaca imawlan-is ay yessnen. Ma tebɣu ad tcetki, ad s-inin ruḥ ad truḥeḍ s axxam, tbellɛeḍ. Azekka-nni ad d-yaweḍ udossier. Voilà. Am akken qqaren yat zik, ad nwet da, ad nernu da. Nɛam. Akken texdem meskint texṣer. Texṣer. Daymi ur d-heddrent ara, justement, daymi ttagadent. Elles gardent le silence, axaṭer ulac les victimes di tmurt. Les victimes ttuɣalent d nitenti i idenben, nitenti i iḍelmen. Hata d annect-nni. Tura akka tuɣal tcetki yiwen ar yiwen. Tagi le premier jour ma d-siwlen, ad d-siwlen les parents-is, mačči nettat même pas. D winna. Ayɣer ad d-siwlen? Atan tiqcicin, ad truḥ ṣṣbeḥ neɣ tameddit, ad truḥ l'anniversaire n tmeddakelt-is, neɣ ad truḥ ad tsew lqahwa, ma ṭṭfen-tt-id la police, direct ad tt-awin ɣer gynécologue ad ixdem certificat de virginité. Wagi d isalli i d-fkiɣ yumayna, teḍra-d aseggas-agi di tmurt, refden rebɛa teqcicin msakit, ufant-tent-id ɣef 10 n deg yiḍ, wwin-tent direct, nnant-as ur tkeččmemt ara s axxam alamma txedmemt-d certificat de virginité. Au lieu ad ttɛassan wid yettakren, wid yeznuzuyen la drogue, ad ttɛassan yessi-s n medden, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Ah, d ayagi ccɣel-nsen nitni. Anɛam. Yernu le problème, à l'époque, ẓriɣ, ma cfiɣ, les années 2013, 2014, di tmurt llan les salons de thé, qqaren-asen les salons de thé. Mazal-iten les salons de thé neɣ kksen? Kksen-ten zik, les années 80. Non. Tura presque kksen-ten akk, tura presque kksen-ten akk, ccɣel, d acu xeddmen? Ad ẓẓlen ar daxel la police. Mi d-ufan sin ar daxel, la première des choses, ad siwlen i les parents-nsen, ad sen-xedmen le mariage, yeɛni après, le livret de famille n tmurt, ad t-id-xedmen d azeggaɣ. Aywa. Ad t-id-xedmen d azeggaɣ, din din ad sen-zewǧen. Imiren, imiren, neɣ s wali tura. Ad yehdu Rebbi lɛebd-is, d wagi d ugur. D acu ad d-nini tura, ncallah taqrurt-agi, ncallah, wagi, am akka i yeqqaren, akken ad t-id-yehdu Rebbi, ad ittixer win akken d-yewwi akkagi. Ncallah. Ma yella kra d taqrurt-agi, nekkini ayen ttwaliɣ, tuɣ ad txemmem lecɣal-is, plus vite possible, ad tuɣ ad tezweǧ ɣef yiman-is. Ṣaḥḥit. Wasina ma yella ur yesɛi ara les photos-inem, c'est pas la peine ad tagadeḍ. Surtout tenna-d icudd-itt, yewwet-itt, ulac d acu s-yexdem. Donc c'est un viol, ma yella d les photos-nni yesɛa, cic, awi-ten ar la police, ad k-awin ar lḥebs. Voilà. Ma yella d ayen yexdem. Tagi ma yella kra ulac akk, ad s-tini, nekkini ruḥen ad d-kra la police, voilà, yettwin-as les photos. Voilà. Ha-t-an ihi. Voilà. Ma yella kra d taqrurt-agi, nekkini ṛṛay-iw nekkini, am akken yeqqaren akken, bac ad teqqim akka ddunit-is. Ad teqqim akka toute sa vie ur tezwaǧ ara. Ur tezmir ara. D wagi d aproblème, ɣef lǧal n yiwet n lɣelṭa, tikwal mačči même pas d lɣelṭa. Tiqcicin ttafent-d iman-nsent ur zwiǧent ara ṭul ddunit-nsent. Ma d irgazen sserwaten akken i sen-yehwa, umbeɛd azekka ad d-awin 10. Surtout, surtout nekkni di tmurt-a. Ana. Surtout, surtout nekkni di tmurt, yernu tura, tuɣal amek ad d-tiniḍ, tuɣal ccɣel la fierté tura, dayen, tamurt tura, dayen. D'un côté, c'est aql-aɣ en 22, en 2022, wagi d aqdim, lɛeqliya n dihin, lɛeqliya n dagi, umbeɛd ad teqqim meskint, mebla zzwaǧ. Akken kan am ṛṛay-iw nekkini, ad truḥ ad txemmem lecɣal-is, plus vite possible, ma akka tesɛa teqrurt-agi, sin ɛini-s medden. Ruḥ xdem-d un vide deg uqerruy-im, ruḥ ad txedmeḍ ddunit-im. Ddunit, ṣaḥḥit a gma. Tanemmirt-ik, Aksel. Nesɛedda, wellah ar ken-d-iniɣ, sɛedda taqrurt-agi n tḥekku akka, wellah ar sɛedda akkid-s, xaṭi qrib 9 mois sɛedda akkid-s. Bac ad tt-tɛiwneḍ ad tefru problème-is. Wa, yernu ulac anwa nruḥ ara, ulac anwa nruḥ ara bac ad nxemmem lecɣal-is, win wa nruḥ ad naf yetmesxir yis-neɣ. Yerna d-inin acḥal, 15 melyun yumayna i ufiɣ yiwet, 15 millions la totale, 8 millions la partielle, neɣ d acu, ẓriɣ même pas d acu la différence gar-asen. 2016 nxelleṣ-it 23 imelyunen. 23 imelyunen, waw. 2016 llan ttruḥun medden ar Tunes i wakken ad xedmen, neɣ ar Ṭṭerk. Imiren xaṭi, imiren kan nruḥ ar Tunes, après nesɛa les moyens bac ad teffeɣ tqurrt-nni seg uxxam. D winna. Après nwet, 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 nufa-d yiwen i Lezzayer, imiren la capitale imiren. Atan tura yella yiwen, ad tqelbem di Google, ad d-tafem isem-is. Ttuɣ fkiɣ-d isem-is yumayna. Iruḥ-iyi sidi. Yernu après yefka-yaneɣ-d winna le délai, safi ilaq ad tdipasiḍ le délai-nni, safi aṭas n lecɣal. D winna. 15 jours. Iman, kul iman, waqila une semaine i n-d-yenna, ma 10 jours i n-d-yenna winna. Llan gar 15 n yum akked ssmana uqbel ad teddu tislit. Wa, après, numan taqrurt meskint ad tettḥerki, tmeɣra-is, safi. Akka. Tanemmirt. Akka. Tanemmirt. Akka, teqrurt-agi, ncallah, ad truḥ ad texdem les jeunes. Voilà. Kemmel kan lemzeyya, tefka-ɣ-d les adresses anda i ttnuzunt. Xaṭer aṭas n teqcicin msakit i d-yettwalin, i d-yettabaɛen, ur ẓrint ara amek ara xedment, daymi i d-nxeddem tidwilin-agi, ad d-nefk tiririt i yiwet, ad sfaydin yes wiyaḍ. Ṣaḥit. Am tefka les adresses n Messenger, a Sonia. Ulac uɣilif, ṣaḥit. Les adresses, mačči n teqcicin-agi. Les adresses n anda d-aɣen les produits. Fehmeɣ-kem-id, fehmeɣ-kem-id, fehmeɣ-kem-id. Ṣaḥit. Fehmeɣ-kem-id, a Sonia, am tefka les adresses, ad d-waliɣ, ma tessiwlem, ma tmurt, en cas changement d'adresse, ma d acu-t. Ṣaḥit a gma. Akka, ad nester tiqcicin, ad ɣ-yester Rebbi. D aya. D ayagi kan yesɛa Sidi Rebbi, ncallah, akken yeqqar, akken awal nexdem, ayen deg neḥṣel. Akka, ṣaḥit a gma, tanemmirt-ik. Ncallah, ad kem-iɛawen Rebbi a Sonia, ncallah ad yili Rebbi yid-m. Yesselmek a gma, ruḥ di sslama. Ad yili Rebbi d amɛawen-im, kkes akk ad ǧǧeɣ tadwilt i wiyaḍ, a Sonia, peut-être llan wi yesɛan tikti xir. Llan rebɛa isawalen i yettraǧun, ṣaḥit a gma. Ay, semmeḥ-iyi, a Sonia, tanemmirt, ulac uɣilif, ruḥ di lehna. Aql-aɣ nesla-d i tnagit n gma-tneɣ Axel. Tura teẓram belli lecɣal-agi-ni llan, si zik i llan, mazal ar tura llan, meɛna Allah ɣaleb, llan kra n yergazen, qqareɣ-t-id yal tikkelt, mačči win yelsan aserwal d argaz. Argaz d win yesɛan cclaɣem, d win i yettḥadaren, yettqadar taqcict, yelli-s n medden, amzun d weltma-s neɣ d yelli-s. Wakken-nni, mkul tikkelt i mi ara yexdem yiwen lḥaǧa i yessi-s n medden, ad d-yas win ara s-ixedmen akken i weltma-s neɣ i yelli-s. Izmer ula d tameṭṭut-is ad teɛnun s axxam. Azul, Tafsut, lɛeslama-m. Azul a Sonia. Amek tettiliḍ? Aql-aɣ iqerḥ-aneɣ wul-nneɣ. D winna, d acu ara txedmeḍ? Ad yili Rebbi yid-s. D aya. Acu m-d-iniɣ nekkini, ilaq ad s-tini, ilaq ad s-teḥku i wakk acu i yeḍran yid-s. Parce que tuffra mačči d la simusli. Voilà, xaṭer tzemreḍ ad teffreḍ, ad d-iban azekka. Tuffra diri-tt a Sonia. Tif xir ad s-tini tura, ma yeqbel, yeqbel, ma yeqbil ara, nekk d acu ad s-iniɣ. U daɣen-nni a Tafsut, le problème atan mačči deg idammen-nni. Yezmer ad d-ṭṭerḍeq d idammen, ad d-tcercer, ad d-telli rrubini ma yehwa-yas. Akka. Umbeɛd, ma yekcem ukamyun-is ar daxel, ad d-yaf d agaṛaǧ i yellan. Ok. Tuffra-agi a Sonia, acu am-d-iniɣ nekkini, ur ilaq ara ad teffer fell-as, ilaq ad s-tini. Ma yella iḥemmel-itt neɣ, meɛna ur ttaddreɣ ara leḥmala-agi, xaṭer leḥmala-agi ad tessupprimiɣ. Tagi-nni ur tessin ara, justement. Voilà, leḥmala 7 snin i yelḥa yid-s, umbeɛd ixdeɛ-itt, yeqqen-itt, yexdem annect-agi yid-s. Yeẓra belli ad iruḥ ad yerwel, yedisidi d acu ara yexdem. Nɛam. Ma yeqsed ad tt-yexdeɛ, yexdem acu yexdem, iruḥ. Akka. Atan ay d-ketben, ini-yi-d a Tafsut deg leɛnaya-m. I wigi la yi-d-iketben, ay d-iqqaren vous encouragez les filles. Mi ara d-truḥ teqcict ɣer ṭṭbib, ṭṭbib ur s-iqqar ara tura ad ssiwleɣ i baba-m ad kem-beyyɛeɣ. Ad tt-iɛiwen, ad tt-ixiḍ, ad tt-iceggeɛ s axxam-is. D wagi d ccɣel-iw nekkini. Tusa-d tettqellib tifrat, ad s-fkeɣ tifrat. Voilà. Tura aṭas n les gynécologues i tent-ixeddmen. Tura ad asen-iniɣ yakk i wigi, kul yiwen, kul kap win i yi-d-ireggmen. Ttwaliɣ les commentaires akka i d as-ttarun akka, ad asen-iniɣ icba-yi Rebbi, kul yiwen ad iḥkem iman-is. Ad asen-iniɣ ur tbeɛdem ad tqellbem dagi, ad tḍeggṛem lweqt-nwen ay d-ttergamem, kul yiwen deg-wen yeṭṭef yelli-s neɣ weltma-s, yawi-tt ar ugynécologue ad iẓer acu txeddem. Voilà. Ha-t-an ihi aql-i nniɣ-awen-t-id, fukeɣ-awen-d awal. Nniɣ-am, taki, asmi i ḥekmen, taqsiṭ n Sidna Ɛisa, asmi i ḥekmen ɣef yiwet ad tt-reǧmen s iẓra, Meryem. Meryem. Yufa-ten-id, yenna-yas, ayen akka i tt-tṛeǧmem akka, nnan-as akka i s-neḥkem, xaṭer c'est une prostituée. Voilà, teffeɣ i ubrid n Ṛebbi. Yenna-yas tufa akka i teffeɣ akka i ubrid-is, weḥd-s i teffeɣ i ubrid-nni n yergazen. Yenna-yas, aha, wwin-as, nnan-as ilaq ad tt-nerǧem, yenna-yasen win ur nexḍa ara, win ur nesɛi ara ssiyya di ddunit-is, win ur nednib ara, ur neɣliḍ ara, ad yezwir, ad iḍegger aẓru amezwaru. Aẓru-nni yuɣal ḍeggren-ten yakk. Mbeɛd ulac ula yiwen yewwet-itt. Voilà. Yettarun akka les commentaires, tebɛeɣ-ten-id, walaɣ-ten-id, deg d acu d ad qqaren. Icba-yi Rebbi kan kul yiwen ad iḥkem iman-is, kan kul yiwen ad iṛebbi iman-is, icba-yi Rebbi ur ttilint ara. Ttilint ara. Voilà. Hata. Amek yiwen i kan yettaf tin iwala ad isɛeddi yid-s lweqt, umbeɛd ad ittnadi tin i ilaq ad yaɣ, ilaq akken kan i tt-id-tesɛa yemma-s. Xaṭer tura wigi i d-yeqqaren akka. Anɛam, axaṭer lukan ad netbeɛ akkagi, nekk nniɣ-am-d le produit-agi, wellah ma ẓriɣ yettnuzu neɣ d acu-t, ur ssineɣ ara yakk. Walaɣ-t di tilivizyu, as-thedder deg umeẓẓuɣ-is, as-teqqar ad zewǧeɣ ass n lexmis, tafarmasit-nni as-teqqar mebruk, d acu nniɣ-as nekk, d acu i yuɣen tafarmasiyat-agi-nni di tlemmast. Ass-agi mi d-qelbeɣ, ruḥeɣ ɣer Google, nniɣ-as amek taqcict ad tesɛu taɛedrit-is, neɣ ad s-d-yuɣal rrḍa-ines mebla l'hyménoplastie, almi i d-iffeɣ le produit-nni, qqimeɣ nniɣ-as wellah lɛaḍim ar d lewhayem, ziɣ ma yagi yakk yella, nekkni ur neẓri ara. Tura, ma yella. Nɛam. Icba-yi Rebbi annect-agi yakk d tiḥiliwin, annect-agi lekdeb akk ur ilaq ara. Ur ilaq ara, ur ilaq ara. Ad s-tini sɛiɣ l'hymen élastique. Hata. Élastique, ad s-tini, ad s-tini ayen yellan. Beṣṣeḥ le problème, c'est que ad yiban. La solution i yellan ar teqcict, ad s-fkeɣ nekkini naṣiḥa. Mazal-itt meẓẓiyet, 22 sna. 22 sna. Ad texdem, ad tejmeɛ idrimen, ad truḥ ar tmura irebḥen. Dinna ngit ad taf, ncallah. Ad sen-tini imawlan-is ur zewweǧeɣ ara argaz-agi-nni i d-tewwim ur t-ttaɣeɣ ara. Ad truḥ ar wanga. Yesseḍsay JSK, yeqqar ad ruḥeɣ lexyaḍa. Ulac, yakk taki, tenḍig, daxel yiḍ-a yakan, lehdur-agi yakk i d-qqaren akka, d akken qqareɣ, tebɛeɣ-ten-id d acu ttkumuntin, d acu d winna. Anect-a kul yiwen ad iḥkem iman-is, kul yiwen ad iṛebbi iman-is, ad imuqel yiwen uqbel ad yexdem annect-agi, ad imajini d weltma-s i yuma. Imagine, justement. Surtout c'est un viol, mačči d nettat i yebɣan. Tettwaxdeɛ. Voilà. Tis snat ad d-fkeɣ i tullas yellan di Lezzayer akka, ugeldun. Ilaq toujours ad theggint aportable, ad tenregistrent ma ffɣent akked yiwen. Ama d ayen yelhan, ama d ayen n dir. Akka. Ẓrant lqanun n Lezzayer, kullec d les preuves, kullec d inagan, ad sɛunt aportable-nsent d anagi. Ad enregistrent ama d ayen yelhan, ama d ayen n diri, ad t-gardint ar ɣur-sent. Ṣṣeḥ. Tis snat, ad tawint yid-sent Flytox di ṣṣak. Ah, senfi xedmeɣ tadwilt n Flytox, twalaḍ? Pepper spray. Wala ma ẓriɣ anda i t-rriɣ. Ma ẓriɣ anda i t-rriɣ. Flytox ad tesderɣel. Ah, senfi xedmeɣ ass-nni wwiɣ-d 20 000 vues. Walan-t-id ɣur-s kan, kecmen-d akk ad walin d acu-t. Ɣas ma yella yexdem ccɣel-is, ad s-texdem Flytox, ad tsiwel i la police, ad t-id-afen din. Voilà. Ad ddem pepper spray, mi tt-icekkel kan, hop, umbeɛd dinna tessiwel i la police uqbel ad tt-ituci. Nettat dayen tɛedda fell-as, tiqcicin nniḍen si ar zdat. Nnubat-agi yakk, ayen akk akk nniḍen icba-yi Rebbi n'est pas existé yakk. Ad yuɣal déjà tanefsit-nnes nettat, icba-yi Rebbi ad tettḥasab iman-is, ad tuɣal ad tetqelleq belli am akken tt-ikellex neɣ ala. Anɛam. Ṣaḥḥit ihi. Ad s-tini i waki, ad s-teḥku nekk ar ɣur, ad s-tini ayen yellan. Ncallah ad yili ad tt-yefhem. Ncallah. Ma yella ur tt-yefhim ara, mazal-itt meẓẓiyet. Ad texdem ɣef yiman-is, ad tejmeɛ idrimen, ad truḥ ar tmura irebḥen, ar tmura idéveloppin s uqerru, mačči s iḍarren. S iḍarren. Akken i d-nniɣ s fell-i, tura minin, ur tessineḍ ara, ur tefhimeḍ ara, aql-ikem-id di l'an 2000, ilaq ad tess, ilaq akka, ilaq akka. Umbeɛd mi yexdem ccɣel-is, ad yuɣal ar 1900 n zik-nni, akken i s-qqaren akken imɣaren. 1800 zik-nni. Ad yuɣal ar zik, ad s-yini nekkni nesɛa nnif, netta nnif-is yečča-t deg uḍelliɛ. Kaskruṭ. Akka, ad sent-iniɣ i tullas ur ttamnemt ara. Ttakent ara lkunfyus akked, ad ttruḥunt s anga i sen-yehwa, ad tent-sawin s anga i sen-yehwa. Argaz am tzizwit, mi yewwa ayen i s-iɛeǧben ad iruḥ, ad israfeg. Ṣaḥit, tanemmirt-im. Ad tejmeɛ idrimen, ad truḥ ar tmura idéveloppin, ad truḥ ur tɣimi i tmurt-agi idéveloppin. I ma truḥ ar tmurt idéveloppin, ad truḥ ad taɣ arumi. Ad taɣ arumi, ad taɣ arumi, ad taɣ win i tt-ifehmen, ɣas mačči d arumi, ad yili développé s uqerru, mačči s iḍarren akka mi kan daki. Ok, tanemmirt a Farayi ula d kemmini. Di lehna-nnes. Ṣaḥḥit, ruḥ di sslama Rebbi, a Tafsut, ar tikkelt nniḍen. Ad nɛeddit ɣer usiwel nniḍen, daymen srid yid-wen deg usadrar n Numidya, si Tefsut Usirem, ad nwali, llan wid d-yeqqaren Inas, llan wid i s-yeqqaren ala, ur s-qqar ara, mkul yiwen d acu i d-yeqqar. Ihi, Ɛayda, asiwel-is ur d-iɛedda ara, ulac la connexion ɣur-m, a Ɛayda, ad nwali Tiziri, Tiziri. Tiziri, beɛd Tiziri Wezna, beɛd Wezna Zina, beɛd Zina Yudas. Ha-t-an heggimt-d iman-nkent, teqqimt di Messenger, i wakken ad d-yessuni akken ilaq lḥal. Azul, ɛeslama Tiziri. Azul, Cuda, labas i kemmini? Labas, lḥemdullah, lweqt n Rebbi. Lḥemdullah. Ihi, d acu d ṛṛay-im? Ad d-iniɣ acu n tɣaḍ-iyi teqcict-agi. Twalaḍ, meẓẓiyet. Neɣ meẓẓiyet, meskint. Mi beṣṣeḥ mačči s lebɣi-s i texdem akka. Anɛam. Tamezwarut nekkini, ẓriɣ d acu ad texdem. Teqqar ad tɛawed zzwaǧ, teqqar tɛawed zzwaǧ. Ixḍeb-itt-id yiwen. Mazal ur tɛawed ara zzwaǧ. Atan teḥṣel ur ẓriɣ ma s-tini neɣ ala. Ma yella tɛawed, xir ad s-tini i wergaz-agi, xir ad s-tini tidet, xir ad s-tini kullec. Tanemmirt. Nekk ɣur-i, xir ad s-tini kullec. Tfehmeḍ? Anɛam. Ma d win i tt-ixedɛen akkagi, ilaq ad tdiklari fell-as, ad tnadi fell-as. Voilà, ilaq ad tdiklari fell-as. Ilaq ad tdiklari fell-as. Tagi teqqar-d akka taqcict-agi, d mra akka tameddakkelt-agi-ines, i s-d-iceggiɛen akka thenniḍ iman-im, ilaq ad teṭṭef les messages-nni i s-d-ttceggiɛen akken, wigad-nni tezmer ad ten-teṭṭef, tezmer ad ten-tceggeɛ i la police. Voilà, belli comme quoi c'est des harcèlements, c'est des menaces, ula d nettat. Ur ilaq ara, teẓriḍ, timetti-nneɣ a Tiziri tewɛer, surtout ma yella tezdeɣ di tudrin. Yiwet gar tudrin. Voilà, voilà, tɣaḍ-iyi, tɣaḍ-iyi. Winna ulac acu ad d-iniɣ, ayen ara d-iniɣ, sellen akk medden dɣa terwi. Nekk ad d-iniɣ i tarracin, ad kent-ihdu Rebbi, ad kent-ihdu Rebbi, ttḥadaremt iman-nkent. Mi ara kent-d-yinin, iyyamt ad telḥumt d imeddukal-nkent, ffɣemt seg umkan anda llan lɣaci. Akka i d-qqareɣ kul ass. Ur ttruḥ ara d wergaz s axxam. Ma yenna-yam-d, iyya ad tissineḍ yemma, in-as awi-d qbel yemma-k ay tissin. Suffeɣ-itt-id ar berra. Voilà. Beṣṣeḥ, tettruḥumt amkan. Ma yenna-yam-d ad nruḥ ar flan, ar flan, dinna ḥṣu, ad d-tiniḍ din ala. Voilà, mi ara tkecmeḍ s axxam, ad d-yawi yiwen axxam, ḥṣu belli ur t-id-yewwi ara pour tes beaux yeux. Voilà. Voilà. Tagi iruḥ ixdem ccɣel-is, yerwel. Anɛam. Tagi ur tfaq ara meskint. Tagi tixdeɛ Rebbi. Ad t-ixdeɛ Rebbi, ddunit akked laxert, wagini, c'est sûr. Meɛna nettat ilaq ad s-tini i wergaz-agi. Ad yili Rebbi yid-s. Akka, ṣaḥ. Ad yili Rebbi yid-s. Mi beṣṣeḥ ad tɛiwed, ilaq ad s-tini i wergaz-agi. Tɛiwed. Tanemmirt. Ad tili tidet. Ur s-tettker ara. Ad yili Rebbi yid-s meskint. Ad d-iniɣ nekkini, tagi d tifrat. Tanemmirt. Ṣaḥit, ḥader iman-im, ad tuniḍ. Ṣaḥit a Tiziri, ruḥ di lehna. Niqal tura d Wezna di Messenger, tura d-teqqar c'est quoi le sujet, ihi ad ɛeddiɣ ɣer Zina. Mačči ar Wezna ara ɛeddiɣ. Mi tfehmeḍ le sujet, umbeɛd ɛiwdeɣ-d asiwel, y a pas de souci. Nniɣ-d, makken i d-nnan kra, ilaq ad s-tini. Nekkini nniɣ-as ilaq ad s-tini. Xaṭer idammen-agi ara truḥ ad d-taɣ ad texdem i yiman-is, ad tselken 5 dqayeq, umbeɛd ddunit-is irkelli, nettat s timmad-is elle aura sur la conscience. Yezmer ad teṭṭes deg yiḍ, ad tlejlij, ad targu, ad d-teḥku yakk ayen i texdem. Mi ara teṭṭseḍ d wergaz, mačči am akken ad teṭṭseḍ weḥd-m. Ok? Donc, ilaq, ulac am tidet. Ulac am ṣṣfa di ddunit-agi. Mi ara s-tiniḍ tidet i wergaz-agi, xas ur yezwiǧ ara yid-m, ruḥ, lḥu d wayeḍ-nni. Af-d yiwen ara tḥemmleḍ, ad kem-iḥemmel, teḥkuḍ-as kullec. Voilà. Azul a Zina, lɛeslama-m. Azul a Sonia. Amek tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah, swal fell-awen. Labas, a fell-am isal lxir. I kemm d acu ṛṛay ad d-tefkeḍ? Nekkini cukkeɣ d l'extrême akk ara d-iniɣ, Teɣra, txeddem? 22 ans, tamecṭuḥt. Ma teɣra, ma teɣra, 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 teɣra di tesdawit. Nekkini ur ttḍewwireɣ ara akkit aṭas, aṭas. Moi, je la conseille qu'elle se jette pas encore dans les bras de quelqu'un. Elle prend le temps de réfléchir, ad txemmem mliḥ, mliḥ, parce que bac ad truḥ ad tejwej, ad teffer d acu i texdem, ça sert à rien. Ala, nettat mačči d nettat i iruḥen ad tezweǧ, d argaz-agi i tt-id-ixeḍben. Maɛlic, fkan-tt imawlan-is, d acu asen-tini imawlan-is, ur zewǧeɣ ara, mazal meẓẓiyeɣ. Parce que deg tmurt-nneɣ, hḍer-as i urgaz neɣ ur s-hḍer ara, même si c'est am-d-yefk udem les premières années neɣ, au bout d'un moment, il va le ressortir. Maɛlic, mačči ressortir, xas yebra-yas-d azekka-nni, mačči d aɣbel. L'essentiel, ad s-inin medden tebra, ur s-qqaren ara atan yeǧǧa-tt axaṭer ur teṣfa ara. Amer nekk, il vaut mieux, elle était violée, quelqu'un a violé sa confiance, la sincérité yellan yid-s, elle s'est fait violer, neɣ elle était consentante, elle n'était pas consentante. Elle n'était pas, tenna-yam-d yewwet-iyi, icudd-iyi. Tugi. Supposons. Supposons belli elle était consentante. Aṭas i d-iketben dagi les messages, mais franchement, franchement, ttqeṣṣiren, heddren, ttaḍsan ɣef des choses aussi graves. Tagi d tamurt-nneɣ. Ils prennent tout à la légère. Même les choses, même les sujets les plus graves, même les sujets i yesɛan vraiment, lɛibad, balak taqcict-agi tesmuzgut-d. Tesɛa une sensibilité neɣ xaṭi, même mačči d taqcict-agi, llant tiyaḍ qui sont concernées. Balak l'histoire-nsent, elle est autre que celle-ci. Mais aṭas n teqcicin, c'est pas la même situation, c'est pas la même histoire, mačči kif kif tiḥkayin-nsen, mais sɛant le même problème. Elles ont toutes perdu leur virginité, leur hymen. Voilà, l'hymen, d rrḍa, rriḍa i sen-iruḥen. Ilaq ad nẓer, ad naf amek ara t-nesṭer, amek ara t-nɛiwen, axaṭer neɛya, y en a marre de cette société. Alors, au lieu de fakkent des prostituées, neɣ d ayen, surtout tigad yeɣran, yesɛant les diplômes, qu'elles terminent les études n dagla-nsent, d win i d argaz amezwaru. Qu'elles réfléchissent, qu'elles apprennent les erreurs n dagla-nsent. Yerna mačči d les erreurs, peut-être yewwi-tent wul-nsent, ḥemmlent s wul-nsent, neɣ il faut jamais juger, parce que ma yili yiwen meẓẓi, balak iɣleb-it lḥal, balak c'est un désir, yusa-yas-d, anda teẓriḍ. Il faut jamais, il faut jamais, ilaq ad, akken i d-nniḍ akken, l'émission-nni iɛeddan akken, ilaq ad neɛreḍ ad nṛebbi arraw-nneɣ, ad nṛebbi tiyessitin-nneɣ. Yerna, de plus en plus, yiwen yenna-yam ula d tiqcicin sexṣarent. Oui, parce que xaṭer mi sseḥfaḍen-as tura, taqcict ma yella tettsetḥi, ma yella teṭṭef iman-is ama d lmaryaj, ma yella, par exemple, ur tetteffeɣ ara, ur tetteddu ara, qqaren-as teddimudi, développée, voilà. Tamuḥuct, deg udrar. Akka i ttɛayaren. Ma yella tedda tebɣa ad texdem ciṭuḥ n gunat isem-is daɣen, ma tserreḥ iman-is diri-tt, voilà. Ma tserreḥ iman-is diri-tt, ma teṭṭef iman-is périmée. Alors tura, nekk d arrac i sɛiɣ. Kra n tin yesɛan aqcic, igad iɛeddan dayen balak ifut lḥal deg-sen. Nekkini semmaɣ-as c'est un violeur, ala ur s-tḍeggar ara iman-is d yiwen kan akka kan, deg Rebbi deg yiwen nniḍen. Qu'elle prend le temps de réfléchir, qu'elle vit sa vie. Akken i t-id-ketbeɣ akken deg commentaire, ad tɣer, ad texdem, ma tufa lxedma, ma tufi wara, elle va se débrouiller. Ḥacakum i umeslay-agi, elle va se démerder comme elle peut. Voilà. Voilà. Ad teffeɣ ɣer tmura n berra, même deg tmura n berra yettviolin tilawin, même deg tmura n berra, aql-aɣ nwala-ten, ttagrisen, ttɛayaren, am tmurt-nneɣ. Mi timura n berra, tzemreḍ ad d-tenṭqeḍ, ad s-tiniḍ ad teddipuziḍ plainte. Même ma teddipuziḍ la plainte, tikwal il y a des plaintes ur d-ttawint ara, ça veut dire ayen i tessaram tmeṭṭut-nni. Même dagi deg Fransa, ça se passe pareil. Tella la négligence, tella aṭas n leḥwayeǧ. Mais quand même, dagi ma s-tini tmeṭṭut, je dépose plainte. Llan yergazen ifeḥliyen, llant tlawin tifeḥliyin, i sen-yeqqaren, c'est un viol, il l'a agressée. Voilà. Non, elle a le droit de vivre comme elle veut, elle a le droit de s'habiller comme elle veut, elle a le droit de passer des moments intimes avec qui elle veut. Ur s-qqaren ara d leḥram, taqeṭṭiṭ. Ula d ass-agi, win ay yenɣan akkenni, ur ẓriɣ ara ma twalam-t deg Facebook, yenɣa tameṭṭut-is, en plus, il y a un bébé deg uɛebbuḍ-is. Ur walaɣ ara, non. Ad kkren akk yergazen akk i ad yerran iman-nsen d irgazen d ifeḥliyen sɛan nnif, ad kkren ma yella k-as-xedmen daɣen i winna. C'est un criminel, il a tué une femme avec sa femme, avec son bébé. Elle était enceinte. Xaṭer, d acu, icukk deg-s neɣ amek? Ah, c'est une histoire. Il l'a torturée en plus. Enceinte, il l'a torturée. Ih, tigi i d timetti ideg nettɛici, ur fehmen acemmek, ur ttaɣen awal, ur cliɛen di tmeṭṭut. Ḥesben-tt d taɣawsa, ad s-xedmen akken i sen-yehwa d aya. Sonia, deg la région-nni-nneɣ daɣen, lǧiha-nni n Tezmalt d winat isem-is waqila d Aqbu neɣ anida. Une fille daɣen, elle a un retard mental. Elle a 15 ans neɣ 16 ans. Si on n'a pas abusé d'elle, justement, si on l'a pas séquestrée, anda llan ifeḥliyen, anda llan? Afraya-nni ameṛṛuki i yeɣlin ar lbir. Tout le temps nutni ttfilmin deg Facebook, ad ttḍeggren la photo, ad ttceggiɛen. I warrac akk yettwawten, abusés, yettwawten, séquestrés, nɣan-ten, llan igad i ten-yenɣan après avoir abusé d'eux. Anda la l'empathie, anda la nnif-nsen? Anɛam. Ma terwel teqcict, mačči ad terwel, ad m-inin avis de recherche, ad afen taqcict-nni. Ad ttceggiɛen un message, ad s-inin, il faut lui poser la question, sani terra. Anɛam. Nekkini, tu sais quoi, Sonia? Anɛam. Nekkini, je suis désespérée. Tura qqareɣ-as, je dis ḥemdullah, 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 ḥemdullah. Je remercie Dieu. Umneɣ s Rebbi. Ɛṭi ṣṣeḥḥa i Rebbi déjà. Même asmi lliɣ deg tmurt, c'est ma façon de penser, mačči d Fransa i yi-ibeddlen. Je sais pas ma tessneḍ l'émission-nni la chaîne 3, Salim Saâdoun. Anta deg-sent? C'est une émission, il a présenté une jeune fille, mère célibataire. Ah oui, elle était enceinte. Yeǧǧa-tt umeddakel-is. Elle avait le courage et l'audace de venir à la chaîne 3 demander de l'aide. Mais je veux pas abandonner mon bébé. Elle s'appelle Leïla, je me rappelle très bien. Ça fait واحد, je ne sais pas, 30 ans, 40 ans. J'écoutais la chaîne 3 depuis l'âge de 12 ans. Naɛam. Elle n'a pas abandonné son bébé, ur neẓri wala d acu-t, ma d taqcict neɣ d aqcic. Isem-is Leïla. Truḥ-d à la chaîne 3, elle a demandé de l'aide, c'était Salim Saâdoun qui a fait l'appel. Tenna-yas ḥwaǧeɣ lxedma, ḥwaǧeɣ anda ara zedɣeɣ, mon fils neɣ ma fille, d nekk ad t-iṛebbi. Ah bah, finalement, yuɣal-d ar ɣur-s win i tt-yeǧǧan akken, yuɣal-d ɣur-s, kemmlen tamɛict jmiɛ. Mais j'ai salué son courage. Xaṭer ma d-hedreɣ akka, ad yi-d-isel wabɛaḍ, ad s-yini deg Fransa i tella, non. Akka d-qqaren, akka d-qqaren, aql-ikem axaṭer mačči di tmurt i telliḍ. Ssneɣ yiwet di tmurt, turew-d, tṛebba-d mmi-s, d mmi-s, ih. Tṛebba-t-id mebla baba-s. Ur neẓra même pas anwa i d baba-s. Voilà. Où est le mal? Au moins, ur tḍegger ara, ur yeḍra ara. C'est ça. Des erreurs, c'est tout le monde qui peut faire des erreurs. Akka. Yak tesɛam tiqcicin, akka i d-qqareɣ. Wi ten-ixelqen déjà? Am llan yergazen i d-xelqen warrac-nni. Anɛam. Anɛam. Il faut essayer bac ad Muqel, llan kra n medden kecmen-d tura, wellah ma ẓran yakk ɣef wacu i d-nhedder, ad qqaren arrêtez de donner raison à cette fille, il faut écouter l'autre partie. Wacu l'autre partie? Yeddem tabalizt, iruḥ, yeǧǧa-tt gar iberdan, iruḥ ar Fransa, iruḥ yuɣ tayeḍ-nni, je vais l'écouter nekkini. Ad d-siwleɣ i Finga ara t-yawin, ad t-ixebḍen. Taqcict-agi ad tt-nɛiwen, nettat tebɣa, xaṭer di tmetti ideg tettili, taddart ideg tella, lukan ad slen, ad tt-nɣen, ad tt-cenqen, ad tt-zlun. Daymi i tebɣa ad tt-nɛiwen. Donc, bɣan imawlan-is ad tezweǧ, ur s-qqareɣ ara nekkini ruḥ ad txedmeḍ, ruḥ ad teffɣeḍ, ruḥ ad tvoyajiḍ. Ruḥ in-as i wergaz-agi d acu yellan akken yella, i wakken ad iẓer belli tettwakelxeḍ. Tettwakellex, et puis c'est tout. Tikkelt i texdem di ddunit-is, mačči, c'est pas une relation neɣ d assaɣ i tesɛa kul ass, kul ssmana tettruḥu à l'appartement. Tagi tikkelt kan i d as-teḍra. Tessusem, axaṭer chez nous, il y a des choses qu'on ne dit pas. Yenna-t-id Yidir di tezlit-is. Ok? C'est fini. Yekfa, Yidir ad t-yerḥem Rebbi. Lukan ur d-yenni ara taqsiṭ-agi, tizlit-agi, Lettre à ma fille, lukan i tt-yecni akken nniḍen, ad tt-id-sɛeddiɣ, mais nekk tizlit-nni ḥemmleɣ ad tt-id-sɛeddiɣ dagini, il y a des choses qu'on ne dit pas. Il faut pas taire les choses-agi. Ilaq ad t-id-nini bac ad ḥebsen ur ttuɣalen ara ad t-xedmen. Lukan mkul win i ixedmen tixeṣṣarin-agi-nni, wwin-t la police, ɛellqen-t, ulac ula yiwen ad iruḥ ad yettuci yelli-s n medden. Voilà. Moi, j'encourage les filles ad ɣrent, ad xedment, ur ttamnent ara. Akka. Ṣaḥit a Zina, tanemmirt-im. Ṣaḥit a Sonia. Tanemmirt. Ruḥ di sslama Ṛebbi, tanemmirt ula d kemmini. Taqcict-agi attan tḥeṣṣel. Kan tebɣa truḥ ar Fransa neɣ ar Marikan, tili tessen ad truḥ weḥd-s, ur d-qqar ara amek ara xedmeɣ a Sonia, d acu ara xedmeɣ, aql-i ḥeṣleɣ, ixḍeb-iyi-d wergaz, ur t-ssineɣ ur d iyi-yessin, ɛiwen-iyi wakken ad zewǧeɣ. Tekteb-iyi-d yiwet ṣṣbeḥ-agi commentaire neɣ ma iḍelli, tenna-d a Sonia, aql-i ass n lexmis ad dduɣ d tislit, d acu ay d-iniɣ. Azul a Asirem n ddunit, lɛeslama-m. Azul a Sonia, azul akk wigad i d-ismeḥsisen. Lɛeslama ula d kemmini, tanemmirt. Yesselmek, bah, j'espère ur kem-yuɣ wara. Aql-aɣ akken yebɣa Ṛebbi. I kemm d acu as-tiniḍ? Bɣiɣ kan as-iniɣ i gma-tneɣ Rabaḥ, rǧu kan isem-is, Rabaḥ Ubeggac, yebɣa ad d-yali, ketbeɣ-as di Messenger, ufiɣ-d iman-iw di la page-ines, ulac même pas l'option n téléphone, ilaq d netta ad d-yessiwlen s lcompte personnel, xaṭer les pages ur zmirent ara ad d-ɛeddint. Atan awal ar ɣur-m, a Tafsut n ddunit. D acu ṛṛay ad tefkeḍ? Ṣaḥit a Sonia. Voilà, nekkini, j'ai suivi ton émission dès le début. Naɛam. C'est un sujet tabou, voilà, qui touche toutes les sociétés, en particulier la société-nneɣ nekkni, ama d Leqbayel, ama d Aɛraben, partout c'est la même chose. Donc, nekkini ad bduɣ ṛṛay-iw s yiwen wawal, qqaren zik-nni, qqaren-ak, a ssuq sewwqeɣ deg iniɣman, a nnbi wi yi-nnan armi ḥeṣleɣ deg tlafsa. Avec le, malheureusement, malheureusement, c'est des histoires répétitives. Nesla-yasent zik, mazal asent-nsell, u mazal asent-sellen wigad ad d-yalin deffir-neɣ. La génération d-iteddun, il y aura toujours ce genre de problème. Mais lukan i ttpartajin medden les vidéos d les lives n Sonia, tili ulac tin ay yuɣalen ad teɣli di tfexxet neɣ tin ay yuɣalen ad texdem akka. Aḥesseb yerra leqḍeɛ. Ouais, d awal yelhan a Sonia. On entend tout. Yella Facebook, nekkni ɣur-neɣ, surtout di tmurt-nneɣ, ini-as, 20 en avant, 80 en arrière. Akka, ar zdat, la mentalité, ah oui, on avance, on marche arrière. Semḥ-iyi, semḥ-iyi kan, nniɣ-am-d mi d-nenṭeq i wakken ad nqeɛɛed timsal, ad kkseɣ tinna ur tsetḥa ara. Ad kem-yekkes Rebbi, ad m-yexdem Rebbi. Mačči ad partajin, ad ssalin medden, ad slen, mkul tayemmat, mkul ababat, ad as-yini i yelli-s, ax, sel-as i tagi, ax, ḥader wagi. Aha, nutni, win yeslan ad yessexsi. Sexsi, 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 sexsi. Umbeɛd imi ɣlin a Sonia, efk-iyi-d iḥeckulen. Ur xeddmeɣ ara iḥeckulen nekkini dagi. Ouais, parce que la plupart des gens i ixeddmen akkagi, i ixeddmen les commentaires, c'est pas pour critiquer ou bien de rendre la balle i wiyaḍ neɣ ḥaǧa, mais la plupart des gens qui critiquent, c'est des personnes qui ont de l'esprit tordu. D wid i t-ixeddmen, wid i t-ixeddmen i t-ittcukkun. Ils veulent rien entendre. Eux, l'histoire-agi, voilà, l'histoire n teqcict-agi, moi, personnellement, c'est un point, voilà, c'est un point de vue général, c'est 50-50. C'est 50-50, parce que aql-aɣ quand même, aql-aɣ en 2022, lukan tiqcicin ttarrant aḍar, tɛedda ɣef lǧari, ɣef tjarti, ur s-ttɛawadeɣ ara nekkini. Voilà. Tɛedda ɣef yiwet taddart-iw, ur s-ttɛawadeɣ ara nekkini. Donc, on entend, nettwali di Facebook, nettwali, parce que malheureusement, Facebook, ssexdamen medden i wayen n diri, i rregmat, i manque de respect gar lɣaci. Donc, on nettɛawad toutes les histoires. Ma ara ḥmun, am d-awin violon, am d-awin Picasso, am t-id-sersen dagini, am d-rnun Saint Valentin s yiman-is, ad ruḥen ad t-id-skeflen. Mi isemmeḍ dayen, ifuk ccɣel-is, bye bye. Voilà, donc, taqcict-agi, elle a 22 ans, tura. Donc, ça fait, elle a passé 7 ans avec yid-s, ça fait 7 snin, 7 snin tella meẓẓiyet. 7 snin tella meẓẓiyet imi tessen di CEM neɣ di lycée, ad ttalin cwiṭ, cwiṭ, cwiṭ. Depuis l'âge de 15 ans, si on fait les calculs, ça fait depuis l'âge de 15 ans, elle était mineure. Hein, elle était encore mineure. Nekk ssneɣ timeddukal, Nekk sɛiɣ timdukal-iw zik-nni, leḥḥunt d yergazen di CEM, lycée, xesrent-d lbak, zewǧent yid-sent, normal. Ṣaḥ, ini-yi-d awi zik-nni ara tura. Voilà. Mais malheureusement, c'est pas la même génération. De la génération-inem, asmi tesɛa tayri lqima. Tura, ça n'existe pas. Ad uɣaleɣ ɣer usawal n Lḥusin, ma mi-qqar tayri couvre tout. C'est pas vrai, ça n'existe plus tayri. Ça n'existe plus tayri. Parce que lukan telli tayri, déjà, tameṭṭut, c'est comme une zone interdite. Teẓriḍ iman-ik ur tt-tketbeḍ ara, win i k-yewwin ad tt-tennaleḍ. Ḥemmel-itt, t'as le droit, l'amour est aveugle, t'as le droit d'aimer, t'as le droit d'exprimer tes sentiments, mais ayen akken ur teẓriḍ ara belli ad tkesbeḍ, ur t-ttnal ara. Ça ne t'appartient pas. Mačči d ayla-k, ne le touche pas. Am tlisa, tameṭṭut am tadast, ɣli-d fell-as tmegra, win i k-yewwin ar ɣur-s. Après, ma yella wayen txedmem, tɛemmed, keččini tɛemmdeḍ, il faut prendre vos responsabilités. Voilà. À deux. Mais ma yella teẓriḍ iman-ik deg uqerru-k, hein, c'est un appel que je fais à tous les hommes, hein, à tous les hommes en général, hein. Je vais pas préciser qui que ce soit, les hommes en général, ɣas la tilawin ay yettecḍen, mais les hommes en général, ma teẓram lḥaǧa belli ur tessawaḍem ara tameddit akked teqrurt, di leɛnayt-nwen, vous ne faites pas de conneries. Voilà. Vous ne faites pas de conneries, vous gâchez pas la vie des filles. Parce que, akken i tettgaciḍ la vie, parce que la vie, c'est comme la roue, hein. Tourne, ula d wid i d-yas wass-ik. Ah oui. Ula d wid i d-yas wass-ik, ini-as ad d-tegri d yir dderya neɣ d yir ddkara. Ɣas ur tesɛiḍ ara weltma-k, ad tesɛiḍ taqcict, ayen akken i txedmeḍ, ad k-t-texdem. Donc, réfléchissez un peu, lḥaǧa ur tettalaseḍ ara, ne la touche pas. Anɛam. D acu ara s-tiniḍ? D acu ara s-tiniḍ kemmini, d acu ara texdem? Acu ara s-iniɣ déjà, hein, moi je suis, voilà, il y a des personnes i d-yefkan, voilà, chacun son point de vue. Nekkini, ad as-iniɣ belli que c'est vrai, lukan di tmura irebḥen i tella. Faire, déposer plainte, hein, déposer plainte, elle va être entendue, hein, elle va être entendue par un juge, elle va être entendue par un psychologue, elle n'a pas besoin de se prouver, hein. Voilà. Elle n'a pas besoin, elle est victime, elle n'a pas besoin de se justifier de sa plainte. Mais malheureusement, la société-nneɣ, si t'as pas de preuves, ah, am d-iniɣ yiwet lḥaǧa, a Sonia, mačči ḥaca irgazen kan i yettraǧun ma teqqareḍ, dès le début, le drapeau rouge. Llant kra n temɣarin, ah, je généralise pas. Ula d imawlan. Ah, llant kra n temɣarin n ǧihennama, ixeddmen ḥaca di lxedɛa n cciṭan, ɣas ad yili argaz-nni yelḥa ɣef teqcict-nni yuɣ-itt, teẓra belli d mmi-s kan i wukud tedda, mais non, ad s-nesbib, ad s-nerǧu, am amek i tt-tufiḍ. Moi, nekkini, je vais te dire une chose. Moi, j'ai entendu une mère qui a dit à son fils, amek i tufiḍ tameṭṭut-ik? Déjà, c'est un manque de respect, hein. Ini-as nekkini ufiɣ-tt akken i tt-id-tesɛa yemma-s. Voilà. Voilà, donc voilà, il l'a mis au mur, hein, il l'a bloqué. Donc, nekkini un conseil ad as-iniɣ, ma twalaḍ iman-im belli t'as un issue, il y a quand même un espoir de, voilà, ad d-terreḍ lḥeqq-im. Mačči ɣef lḥeqq-is, wagi d ayen iruḥ, am d-neqqar d acu as-iniɣ wagi tt-id-ixeḍben akka. Le conseil-ines, le conseil ad as-fkeɣ, ini-as siweḍ tidet yeffus, ɣas skiddib ar temmteḍ. Voilà. Ma twala iman-is déjà, comme elle est jeune, ma twala iman-is, elle est prête i wakken ad tezweǧ. Donc, argaz-agi tt-id-ixeḍben, il faut qu'elle soit honnête avec lui. Avec lui. Voilà. Xaṭer ayen yebnan ɣef lekdeb ur yettdumu ara. Il faut dire la vérité, il y a pas besoin de le tester, il y a pas besoin de quoi que ce soit, hein. Ad as-tini la vérité, voilà, j'ai aimé, akken temsalt ad as-teḥku. Ma teṣbeḥ-d deg wergaz lefḥel, hein. Ad yaɣ tameṭṭut en gros, il l'achète pas en détail, hein. Ur tettawi ara en détail. Yettnadi ara, il y a pas besoin, parce que, mais là, va demander avec tmeṭṭut un certificat de virginité, bah, il faut qu'il existe un certificat de virginité pour un homme aussi. Hein. Voilà, ula d argaz. Voilà, il faut que ça existe égal. On parle de Nniɣ-am qqareɣ tameṭṭut, elle sera toujours soumise alamma temmut. Voilà, ad yas umɣar n 80 sna, ad yaɣ tamɣart n 60 sna, leɛmer tezwiǧ, ad s-yini tu es vierge. Wac dexlek? Tesɛiḍ 80 sna di leɛmer-ik, acu xemmeṣ la virginité? Tesɛa 60 sna, stop. Ouais. بسم الله الرحمن الرحيم. Voilà, je suis pas contre les idées qqaren, les idées ad as-tefkem, neɣ les idées kan wiyaḍ, mais nekkini, je lui donne deux points de vue. Ma twala iman-is elle est prête pour fonder un foyer, ad truḥ, il faut qu'elle soit partie sur les bonnes bases, qu'elle soit sincère avec urgaz-agi, mais ṣbeḥ-d d mmi-s n lefḥel, d mmi-s n laṣel. Il va accepter la femme telle qu'elle est. Prends-moi tel que je suis, je te prendrai tel que tu es. C'est comme ça, il y a un proverbe français qui dit ça. Ma twala iman-is qu'elle n'est pas prête pour se marier, qu'elle continue ses études, qu'elle fasse sa vie, la vie ne s'arrête pas à un homme. Ṣaḥit a weltma. Voilà, c'est mon point de vue, hein, tanemmirt-inem pour tout ce que tu fais. Et tu laisses, tanfeḍ i wiyaḍ ad hedṛen, tanfeḍ i wiyaḍ akken i tt-critiquin. Ton message, il est bien arrivé. Voilà, il faut pas s'inquiéter, il faut pas se mettre une barrière à cause des personnes comme ça. Tanemmirt-im, tanemmirt. Allez, tanemmirt-im a Sonia, ǧǧiɣ-awen akk lehna. Ruḥ di sslama, Rebbi ar tufat. Aql-i ad d-sɛeddayeɣ isawalen akken i d-ssawḍen. Donc, win ur d-nɛedda ara ass-a, tant pis, ilaq ara terfum fell-i, ulac lpiston ɣer Sonia. Asiwel nniḍen tura sɣur Yudas Alanas. Allô, azul, ɛeslama. Ɛeslama-inem. Amek tettiliḍ? Ma yebɣa-k, lḥemdullah, a Sonia. Lḥemdullah. Ihi, atan usawaḍ ar ɣur-m, d acu ṛṛay ara d-tefkeḍ? Wallah, a Sonia, c'est triste. Deg mi sliɣ, feqɛeɣ aṭas, rriɣ iman-iw deg umkan-is. Bac ur tezziɣ ara aṭas ṛṛay as-fkeɣ, axir ad tini tidet. Anɛam. Axaṭer a weltma, ccɣel-agi mačči d akellex. Llan yergazen iḥercen, ccɣel-agi tebɣa meḥsub ad texdem, tezmer ad s-ifiq. Bien sûr. Argaz yessnen kullec. Ẓran ccɣel-agi, yezmer ad s-ifiq. Surtout ma yella Donc ad tuɣal azekka-nni neɣ acu, d win i icemten meqqer. Donc, ur tebɣi ara ad ẓren imawlan-is, yeshel. Ad tehder yid-s kan nettat, ad yejbed iman-is ma ur yebɣi ara, calmement. Ad sen-yini ur tt-bɣiɣ ara, d ayen ndemmeɣ, mačči akka i ttḥewwiseɣ tameṭṭut, mačči akka i leɛǧib ara lɛeqliya, c'est mieux. D winna. Meɛna ilaq ad as-teḥku. Axir ad as-teḥku, am akken s-qqaren at zik, axir lekdeb yesseqraḥen wala tidet yessefraḥen. Wala lekdeb yessefraḥen. Axir tidet yesseqraḥen wala lekdeb yessefraḥen, wala lekdeb yessefraḥen. Yessefraḥen, voilà. Ṣaḥit ihi. Xaṭi, lukan i d-nṭiq zik, yerna ma lebɣi nettuɣal ara lukan, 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 lukan nekkini ass-nni kan. Zemren ad lḥun fell-as. Anɛam. Ad tt-yaɣ bessif fell-as. On a vécu tagini di la famille. Aseggas i tejbed yid-s, tugad ad d-tini, mais après, umbeɛd, nfaq-as, la pousse ad d-tini. La pousse ad d-tini. Akka. Netta yerwel akkagi irkul, mais mačči ccɣel ukellex. Jebden-t-id, wwin-t-id, yuɣ-itt bessif. Tura atan tesɛa arraw, yesɛa deux filles, un garçon. Anɛam. D winna. Ad tt-yaɣ ma ulac lḥebs. Justement, lxal yebɣa ad yenker, mbeɛd yezmer ad yenker, taqcict 16 ans di leɛmer-is. Ad yenker, yella l'ADN tura. Yella l'ADN. Tura yella, ad jebden ayen yexdem. Wellah a Sonia bla l'ADN, yuɣ-itt, yebɣa ad yenker, ma nniɣ-as-t-id kan s sin imeslayen, ad testaɣeḍ, ad testaɣeḍ, neɣ ad tkecmeḍ ɣer lḥebs. Yerna ad tefkeḍ aya d waya uṣurdi, din, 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 ilaq ad ijeddu kuya, din, din, yuɣal deg wawal-is. Anɛam, ṣaḥit ihi. Yuɣ-itt a Sonia, voilà, quand même, devoir-ines, parce que netta i, voilà. Donc, taqcict-agi-nni, akkagi kan i ilaq ad texdem la vérité, xir ṣṣeḥ, parce que xir ad yejbed iman-is uqcic-a. Anɛam. Bla ma ẓran imawlan-is ma yehwa-yas. Atan, bdan ad s-iɛawen. Ad s-tini tidet, ma yebɣa-tt akkenni, yebɣa ad tt-yeṣṣer, llant. Ad tt-yexdem. Ma d agla ur tt-yebɣa ara akkenni-t-id, dɣa ad tt-iɛawen, ad tt-yeṣṣer, ad yejbed kan iman-is, ur tt-yettaɣ ara, bla ma yeẓra ḥedd. Ni imawlan-is netta, ni imawlan n teqcict. Teqcict. Ṣaḥit a weltma. Tanemmirt-im ɣef ṛṛay-im ula d kemmini. Ad ttazzaleɣ i wakken ad s-nefkeɣ yakk tagnit ad d-ɛeddin. Ṣaḥit. Ncallah, a Sidi Ṛebbi, ad tt-yeṣṣer Ṛebbi, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-im. Ṣaḥa ɣef Sonia, tanemmirt-im. Truḥ di lehna. Tanemmirt. Atan ay ttsinyalin tura ikupin live-agi-ni, ma yella yegzem, tebɛet-iyi-d radionumidia.com ay d-slemden. Les abonnés ad d-slen, ma d wid ur nabuni ara, tant pis, ur tsellem ara i taggara n tedwilt d acu ara d-fkeɣ ṛṛay-iw nekkini. Amek ara d-yili? Ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen. Farid, azul fell-ak. Azul fell-am a Sonia, azul fell-am. Amek tettiliḍ? Wellah, labas, ad ken-ihenni Rebbi, azul fell-awen s kra n wid i aɣ-d-ittabaɛen di live-agi-inem, ncallah ad s-nini aḥuddu aḥunnu fell-awen ur tettami merra. Tanemmirt. Ihi, d acu ṛṛay ad d-tefkeḍ keččini? Wellah, ya ṛṛay-iw, ad s-iniɣ ḥeqq Rebbi, ar swibiɣ-d, yeɛni, mliḥ, mliḥ live-agi d-xedmeḍ akkagina, wellah, vraiment, d kra leḥwayeǧ, mec choqué cwiya, un peu akkagina, ayɣer, parce que nennum ara lehdur-agi, yettma nsell lehdur-agi kulci sya u sya, peut-être nsell s les affaires ḍerrun. Arǧu, tennumem teqqarem-ten di lǧernan neɣ ala? Wellah, neqqar-iten deg lǧernan. Ihi dayen, ihi dayen, aǧernan-nni yaxi di tmurt i t-id-ssufɣen, deg l'imprimerie n Lezzayer i d-yeffeɣ. D ṣṣeḥ, akkagi, awal-agi n akka d tidet i d-tenniḍ akkagi. Tura ttma nekkini, bon, lḥaǧa bɣiɣ ad hedreɣ akka, lḥaǧa akka cwiya, akka qqar akka cwiya akka, akka. Bon, tennam-d seg taqcict-agi, l'âge de 22 ans, donc, 22 ans, ssen-is waḥed 7 snin ayagi, donc à l'âge de 15 ans, nekkini seqsayeɣ imawlan, yeɛni sɛan imawlan, sɛan une autre part akkagina, deg tedyanin am tigad-agina, anda i llan imawlan. Bon, ur ẓrin ara imawlan, tella teffeɣ d weqcic, 7 iseggasen, ikellex-itt, iruḥ, tura yexḍeb-itt-id wayeḍ-nni, teḥṣel d ayagi kan. Imawlan d acu? Teddun ɛni imawlan-nneɣ yid-neɣ ma nruḥ ar lakul, kečč tzewǧeḍ neɣ ala? Yerbeḥ, ah. Tedduḍ d yelli-k ar lakul? Bon, ur tedduɣ ara. Ihi, twalaḍ? Xas ad tedduḍ, mi tekcem ar tewwurt n llisi, ẓriɣ acu yellan daxel n llisi-nni. Acu yellan di les classes. Sawḍeɣ-iyi deg umeslay. Tura tenniḍ-iyi-d, tqenɛeḍ-iyi-d s lḥaǧa, teqqareḍ imawlan-is ur ẓrin ara, donc taqcict-agi-na, yettma yeḍra-yas wayen i s-yeḍran akkagina. Wagi yessawḍen akk ixemmas ar dagina, iruḥ ar Fransa, nekk ar ɣur-i, c'est pas, mačči d tirugza tagina, tagina d nneqs n ccexsiya carrément, mais akken yebɣu yili lḥal, tura nettat, elle va prendre les décisions. Llan yergazen, akka qqaren akken, llan yergazen at lbaḍna, obligatoirement tura taqcict-agi-na ilaq ad slen imawlan-is. Ilaq ad slen, ad slen d ass-agi neɣ d azekka kan. Madam teffer ar tura, ur slin ara imawlan-is, donc c'est un grand problème. D acu ad s-xedmen imawlan-is ad tezlu? Nettat, imawlan-is, subḥan Allah, tura ma slan imawlan-is, nutni ara yeddmen les décisions amek ara xedmen. Est-ce que ad hedren i wergaz-agi-na, ad s-hedren tidet, neɣ ad ruḥen ad nadin f imawlan n wergaz-agi-na, baɛd i s-ixedmen akkagi-na, à l'amiable, akka qqaren akken, ddu, ɣas deg Fransa i yella, ur yebɛid ara, deg Fransa ur yebɛid ara. Mi yesɛa tayeḍ. Atan di Fransa yesɛa tayeḍ. Akken yebɣu yesɛa tayeḍ, le problème atan yeǧǧa-d lhemm ameqqran i teqcict-agi-na. Donc imawlan n teqcict-agi-na ad ruḥen ar imawlan n wergaz-agi-na, wa ad hedren, wa ad ten-qesden deg wayen deg tedyant am tagi-na. Llan yergazen ad awḍen dinna, ssnen ad hedren, ad s-inin atan d acu i yeḍran, d acu i yellan, d acu i yellan, d acu i yellan, sani ssawḍen taqcict-nneɣ. Tura argaz-agi-na nwen, ilaq ad d-yehder, parce que tura ur neẓri wara, ilaq mi argaz-agi, aqcic-agi i ixedmen akka tadyant-agi, ilaq ad d-yehder, daɣen netta, ad nsel l'adversaire, balak d ṣṣeḥ, balak mačči d winna, balak d wayeḍ-nni, balak ur ẓriɣ akk amek. Ala, nettat tenna-yak, elle a été violée. Ur bɣiɣ ara ad sɛeddiɣ ṣṣut-is, ad tt-id-ɛeqlen imawlan-is, mi sɛiɣ le message-ines vocal dagi. Tenna-d mačči s lebɣi-w, xaṭer nekk mi ɛeggḍeɣ fell-as, nniɣ-as amek txedmeḍ lecɣal-agi, donc assume, tenna-d ur ten-xdimeɣ ara s lebɣi-w, icudd-iyi, yewwet-iyi, ireggem-iyi, kkes-d d acu s-ixdem. Donc c'est un viol, c'est une agression. C'est une agression. L'agression yettɛaqab fell-as lqanun ɣas di Fransa i yella. Ma yella tessaweḍ teqcict-agi, tessaweḍ au niveau de la justice, avec toutes les preuves, i kulci leḥwayeǧ-agi-na, croyez-moi, ɣas deg Fransa i yella, ad t-id-awin arma d dagi, wa ad tt-yaɣ netta, wa ad as-yexdem livret, wa ur yewjed akk ad s-yebru, akken ara tɛic yid-s deg tqerrut-is alamma yemmut netta. Ma d agla teffer tura lḥaǧa-yagi-na, yettsemma tura daɣen d yiwet lḥaǧa teffer-itt ɣef imawlan-is. C'est bien fait belli imawlan sɛan un pourcentage ɛlayan, ɛlayan, ɛlayan. Ur zmir ara nekkini la solution, ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ la solution nekkini, neɣ ad s-tt-id-tefkeḍ kemmini, neɣ ad s-tt-id-tefkeḍ n'importe quel. Nekkini nniɣ-as, ad s-tini wergaz-agi i tt-id-ixeḍben, ha-tt-an teḥkayt-iw, ha-tt-an d acu i yeḍran yid-i. Ma yebɣa ad ikemmel, Allah ibarek, ma ur yeqbil ara, ad teqqim, elle va pas se marier, puis c'est tout. A weltma Sonia, a weltma Sonia, wellah ar aql-aɣ deg yiwet la société, bac ad yeqbel argaz, ad yeqbel taqcict akkagi, neɣ deg wayen i teɣleḍ akka, ɣas d tɛeddi, ad tɛeddi fell-as, ḥaca ma yella meskin d yiwen mmi-s n laṣel, ar yiwet n daraǧa taɛlayant, ad yetma ad yagad Rebbi, ar yiwen degré, belli taqcict-agi-na, lɣaleb iḥemmel-itt, ilaq ad tt-yesseṣṣer, ad tt-yesseṣṣer. Llan yergazen. Tura dagi, tella lqudra n Rebbi sebḥanu, ur nettu ara lqudra n Rebbi sebḥanu, ma yella k-qqaren-ak taqcict-agi-na, ixdem-as-tt urgaz-agi-na mebla lebɣi, balak Rebbi meḥnin d lkrim, ad as-d-ifk argaz, ar d as-tt-yesṣren, ɣas ad iẓer s wacu-agi, ad tt-yesṣer, ad isekfu akk tamsalt-agi-na, ad tt-yenǧer, ad tekfu, nettat ad teddu d tislit, ad as-d-ifk Rebbi dderya, ad uɣalen ad ttun tunisin-nsen. Ma ulac, ilaq imawlan, imawlan n teqcict, ilaq ad ẓren d acu i yeḍran ɣef teqcict-agi-na. Semḥ-iyi, balak ahat Smaḥ, ulac uɣilif. Muqel, balak ad tesmuzgut i teqcict-agi, balak s imeṭṭawen tura, balak s iḥulfan, balak s tqelleq, balak d, mais c'est la réalité, ilaq imawlan ad slen, parce que lḥaǧa akk i iḥuzan akk tagina, tḥuza imawlan d imezwura. Ma llan imawlan-agi i k-iqqaren akken, il est prêt ad tehder i baba-s, neɣ ad tehder i yemma-s, neɣ ad tehder din akkin, il est prêt. Imawlan-agi ad ssadinin prêt, ad ruḥen ar imawlan n uqcic-agi, ssixmen akkagina, peut-être, inchallah, ad tefrun à l'amiable. Ideg Rebbi yezweǧ deg rebɛa din deg Fransa, neɣ anda i yella. Ma yella yugi, vraiment, ixdem-as annect-agi-na, elle peut déclarer lḥukuma, wellah ar t-id-jebden coûte que coûte, ddu, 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 ad d-yas wass anda ara d-ikcem ar tmurt-agi-na. Ya teṭṭef lḥukuma, ya ad ṭṭfen imawlan n teqcict-agi-na, ad t-nɣen, ad kksen deg ddunit-agi, ad sxeṣren taqcict-agi, ad sxeṣren. Akka, ṣaḥit. Leḥwayeǧ, la réalité amek i tleḥḥu deg ddunit. Wellah, nettmenni-as, ncallah, tuṣra, ncallah, balak ahat akka qqaren akkenni, akka qqaren akken d-iger Rebbi afus-is, ad yeḥbes tamsalt-agi, ad yeḥbes tagi. Imi, ur tettu ara weltma Sonia, mačči ala taqcict-agi i yellan akka. I yellan, aṭas, aṭas n teqcicin i yellan. Justement, ma yella sellent-d, ad slent i ṛṛay-ik, ad meyyzent qbel ad nekkes. Aṭas, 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 aṭas teqcicin, ar tura ttɣlaḍent, ar azekka ttɣlaḍent, chaque ssaɛa ttɣlaḍent, akka qqaren akken, ttrebga imawlan. Anda tella ttrebga n zik-nni, iman n lɛibad i yellan akka, dderya-nsen, ama deg warrac, ama deg teqcicin, ama kulci. C'est pour ça, nesɛa un pourcentage aɛlayan, nekni s les parents. Nekni yessawaḍen dderya-nneɣ, alma wwḍen lebɛid, ffɣen akk i wannect-agi, neḍran, ad t-id-agi. Xaṭer ulac taywalt, ulac la communication, ur nrennu ara ma nṛebbi arraw-nneɣ d yessi-tneɣ, nettṛebbi-ten s lxuf, s tugdi. Daymi. Exactement. Akka i d tidet, a weltma Sonia. Ncallah, ad yessekcem Rebbi taɛkemt-agi-na, weltma-agi ma tsell-d dagi-na, c'est à toi de prendre les décisions. Personne ur yezmir ad am-d-yefk les décisions, amek ara txedmeḍ, amek ara txedmeḍ. Ar kemmini, aql-i hedreɣ, d acu i d-hedreɣ, d acu i walaɣ, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, u tanemmirt-nwen. Ṣaḥit, ar tufat, ula d keččini, aṭas isawalen i yellan, wam akken i d-nniɣ, ad ten-id-sɛeddiɣ, akken i yi-d-wwḍen, fiḥel ma yi-d-inim, siwel-iyi-d, sali-yi-d, ɛeddi-yi-d, deg mi tebda tedwilt i wen-d-nniɣ siwlet-d s ttawil n Messenger. Mazal sin isawalen, sin akin ad ḥebseɣ tadwilt-agi, xaṭer d lawan. Rezqi, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Azul ay Rezqi. Allô? Ulac usiwel n Rezqi, d la masse, la connexion, neɣ ur ẓriɣ d acu. Samia, asiwel n Samia. Ad nẓer ma yella d-yeffeɣ neɣ ur d-yetteffeɣ ara. Nniɣ-awen-d mazal d 20 dqayeq i wakken ad tekfu tedwilt-agi. Ihi, asiwel n Samia ulac-it, ur d-iɛedda ara, iɛedda-d, ur d-iɛedda ara, iɛedda-d. Azul a Samia. Azul Sonia, lɛeslama-inem, amek tettiliḍ? Labas i kemmini? Ça va, wallah, labas, lḥemdulillah. Ncallah, iga-wen-d lbaraka i lkuzayn-nnem. Yesselmek a weltma taɛzizt, ṣaḥit. Ad kem-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-im. Allah yesselmek. Uli kan a Sonia, bɣiɣ ad s-fkeɣ un conseil rapidement i teqcict-agi-nni, akka. Elle a 22 ans actuellement, yak akka. Tura tesɛa 22 ans, atan tettwaxḍeb-d, teḥṣel. Ma yella truḥ ad d-taɣ gel, neɣ ad truḥ ad texdem l'hymenoplastie, ma yella ad truḥ ad Non, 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 walu Sonia, walu Sonia, weltma. Ur yelha ara lexdeɛ. Akken i tt-iɣaḍ lḥal nettat, amek i tt-yexdeɛ wagini. i yettuɣaḍ lḥal lukan ad texdeɛ mmi-s n medden i tt-id-iqesden ar leḥlal ar imawlan-is. Voilà, tuɣal ad tlejlij deg yiḍ, ad txeddem les cauchemars. Wali mliḥ a weltma Sonia, ça sert à rien du tout ad truḥ ɣer le médecin, neɣ amek i d-tenniḍ akkagini, les termes-agini, pour camoufler une erreur dont elle était forcée, anda nettat, ccɣel bessif i s-yeḍra wannect-agi. Voilà. Tfehmeḍ-iyi? Donc, nettat déjà tettwaxdeɛ. Ilaq ara ad texdeɛ mmi-s n tfamilt, wagini i tt-id-ixeḍben i leḥlal. Tura, attan 22 ans, ɛla kulli ḥal, wellah, mazal-itt, yeɛni, jeune, mecṭuḥet akkagini pour prendre une décision. Yelha kan i kem-id-cawer, ad tesɛu ṛṛay akkagini ar wigad aɣ-d-yessemḥasen irkelli. Donc, nekkini, ce que je la conseille, le conseil ara s-d-fkeɣ, sinon, c'est pas la peine ad truḥ ɣer ṭṭbib bac ad tkamufli lḥaǧa. Tout dépend tura la personne-agi i tt-id-ixeḍben. Est-ce que teqbel-it dayen, qeblen-tt imawlan-is? D nettat i yugaden, anɛam, ah. Dayen, tout est fait, qeblen-t nettat kan kullec. Tura tugad, anɛam. Tura, y a pas mieux ad teṭṭef argaz-agi i tt-id-ixeḍben, ahat tehder yid-s, ahat tebda tettwali cwiya lɛeqliya-ines, amek i d-qqaren, akken yebɣu yili lḥal, ulac am tidet. Ini-yi-d, ɛeddant fell-am kemmini les cas akkagi neɣ ala? Oui, justement, c'est pour ça que j'ai insisté à Sonia d'intervenir parce qu'il y a eu des affaires comme celle-là. Anda taqcict-agi, tribunal, tribunal yeččur s les affaires-agi. Ya Sonia, weltma, lukan am iniɣ taqcict-agi-nni meskint, sans citer, ça fait partie du secret professionnel. Taqcict-agi-nni, elle était jeune, d ameddakel-is akka, u kullec, il l'a forcée, yeṭṭef-itt, yewwi-tt dans son véhicule, ixdem-as la même chose, et le problème, c'est qu'il l'a filmée, akka. Il a même, il y a son ami, il a publié sa vidéo, l'ami n wagini i s-ixedmen ccɣel-agi, taqcict-agi, il a même publié sur Facebook. Twalaḍ? En plein ccher n Remḍan, a weltma Sonia. Taqcict-agi-nni meskint, wallah, a Sonia, tagi teḍra-d en 2016, en 2017. Donc, après, par la suite, wagini, ccɣel c'est un truand, yewɛer, mačči d lɛebd akkagini, iruḥ ɣer Fransa, akken i s-yexdem wagini. Wagini, genre, c'est un repris de justice, et kullec, ameddakel-is-agi-nni. Par la suite, yusa-d ixḍeb-itt-id. Tagini meskint, la personne-agi d-yusan ɣer ɣur-i, leḥqer i tt-ḥeqren. Genre, tesɛa gma-s meqqer, ur sɛiɣ ara amek i texdem la société-nneɣ, lḥaṣun texṣer ciṭuḥ a Sonia. Par la suite, eh ben, yusa-d ixḍeb-itt-id yiwen, mais entre-temps, tugad. Wallah, weltma Sonia, elle était brave, taqcict-nni. Elle était claire avec son fiancé. Bon, c'est pas son fiancé, elle l'a pas encore accepté. Mais atan d acu yeḍran, atan d acu yeḍran. Yenna-yas nekkini aql-i ffɣeɣ-d d tafeḥlit ɣer ɣur-k. Tenna-yas même, voilà d acu yellan. Yenna-yas, eh ben, nekkini ad kemmleɣ yid-m, mais à condition que wagini tu vas le poursuivre. En justice, voilà, c'est ça. Eh ben, c'est le conseil que je vais donner i teqcict-agi-nni meskint. Ad teṭṭef ḥaca, ad teṭṭef argaz-agi-nni, ad tehder yid-s avec toute sincérité. Mbeɛd ma yeffeɣ-d mmi-s n laṣel, ad tt-yeṣṣer. Que ça soit ad as-yini qebleɣ-kem akka, que ça soit ad as-yini ur kem-qbileɣ ara, d acu ad tt-yeṣṣer. Xas ad tt-yeǧǧ, meɛna ad tt-yeṣṣer. Xaṭer d lḥasana. Donc, taqcict-agi bac ad tili la conscience-nnes tranquille. Xaṭer wagi i tt-id-iqesden, iqsed-itt-id i leḥlal. Ad teṭṭef-itt. Tout dépend ma d agella twala-t, à condition ma twala wagi i tt-id-ixedmen d lɛebd qui peut, umi d-teɛǧeb, teɛǧeb-as-d, iẓẓay lmux-is, tfehmeḍ-iyi-d? As-teḥku. Ma d agella twala-t zeɛma c'est le genre ur nqebbel ara lecɣal-agi, ɛinek hiya mizanik, tehder yid-s ad tafeḍ, donc teẓra papa amek iga wagi i tt-id-ixedmen. Ma twala-t belli yezmer ad tt-id-yefhem, il est compréhensif u kullec, ad as-teḥku, y a pas mieux, ad tessefseɛ ɣef wul-is. Diri-t lxedɛa, akken i tettwaxdeɛ iɣaḍ-itt lḥal, teqqar ad texdeɛ mmi-s n medden. Neɣ a Sonia, ma twala iman-is belli argaz-agi-nni ur iqebbel ara ccɣel-agi-nni, ad sen-tini i uxxam-nsen, nekk ad beddleɣ ṛṛay. Nnan-as ur sen-teqqar ara, ur tessehlak ara imawlan-is. Tagi d ddunit, elle doit être une brave femme. Yak d axdaɛ i tettwaxdeɛ. Yak akka, ixdeɛ-itt wagini ɣer Fransa. Teddi-ya tiqelba am temda ur tesqet. Ma d agla twala argaz-agi i tt-id-ixeḍben, yezmer ad tt-yeṣṣer, xas ad tt-yeǧǧ, l'essentiel ad tt-yeṣṣer a Sonia. Ad as-tini, hatan d acu yeḍran, hatan d acu yeḍran. Ṣaḥit, aṭas. Tfehmeḍ-iyi-d? Ma deg yella twala-t belli c'est pas le genre ara tt-yefhem, i yezmer ad yehder fell-as, xas yeǧǧa-tt, ur s-teqqar ara, ad sen-tini i yimawlan-is, ay imawlan-iw, nekkini, wigini, yettweswes lxaṭer-iw, ur ilaq ad tehlek imawlan-is, ad sen-tini nekkini ur qebbleɣ ara, xas ad ččḥen fell-as imawlan-is, xas l'essentiel imawlan-is, nekk ur bɣiɣ ara ad tehlek imawlan-is. Ṣaḥit, d winna, d win i d aɣbel, axaṭer ma slan imawlan-is, terwi, ur fehhmen ara, mačči d imawlan n Marikan. 22 ans, elle a encore une autre chance et une autre chance. Anda d-temlil akked mmi-s n tfamilt, ad tḥemmel, ad tt-iḥemmel, u ad tezweǧ yid-s, mais il va accepter tout ça. Ur tetqelliq ara. Il faut pas qu'elle panique. Parce que sa santé en priorité. Le stress et l'angoisse. Bɛid ccer ad tehlek neɣ acu. Donc, Jessica, comme conseil, ma twala mmi-s n medden-agi i tt-id-ixeḍben, c'est le genre qui est compréhensif, ad tṣaraḥ. Ma twala belli il peut pas, il peut pas, ur s-teqqar ara, ad sen-tini imawlan-is, nekkini j'ai changé d'avis. Mais bac ad truḥ ad tetbeɛ en justice win akken i tt-ixedɛen, acu, wagini c'est un autre scandale ara tekkuli weɛrur-is. Au moins tagini attan, nettat kan i yeẓran akked wagi i tt-ixedɛen. D ayagi kan. Akka, ṣaḥit, tanemmirt-im. Akka, Sonia. Ar tikkelt nniḍen. Ṣaḥit, ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen. Ruḥ di sslama Rebbi. Aṭas isawalen am akka i d-nniɣ, ad ten-id-sɛeddayeɣ akken i d-ssawḍen, akken i d-wwḍen. Wezna iruḥ am wemkan-im, seg llinna ur tefhimeḍ ara ɣef acu d-nhedder. Tura atan zwaren-kem-id wiyaḍ, ilaq ad ɛeddin. Ad nɛeddit ɣer usiwel nniḍen uqbel ad nekfu tadwilt-agi-nni. Tanihi aṭas n wid i d-yefkan ṛṛay-nsen, mazal ṛṛay-iw kan nekkini. Milda, azul, ɛeslama. Azul a Sonia, azul fell-awen akk. Azul, anṣuf, ça va kemmini? Labas, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Acu ad am-iniɣ, d taluft. Twalaḍ. D acu as-nini? Acu am d-iniɣ, nekk daymen qqareɣ-t-id wagi, ffɣemt, ḥewsemt, mais bon, nettat meskint, Allah ɣaleb, akka d-nniɣ, surtout ma yella yefka-yas la drogue di le jus neɣ di lgazuz. Tettwakellex. Tura d-nuɣal daymen, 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 mais berka-kem ur tettwalimt ara les films. L'homme algérien, c'est pas un Américain, c'est pas un Européen. Wallah, c'est pas un Turc non plus. Ula d les Turcs, am nekkni ttwaxdamen. Kif kif, ulac, meḥsub akit, c'est bon. Tebɣamt ad tɛicemt am dagi, dagi c'est pas, mačči d ayen yellan nekkni di la société-nneɣ. Zik, zik, akken d-nenna tigi iɛeddan, ben, je partage ayen i d-nnant ula d nutenti. Zik, zik tella nniya. Zik ma iḥemmel yiwet, ma iḥemmel yiwen yiwet, iḥemmel-itt ad tt-iḥader, axaṭer yebɣa-tt d ṣṣeḥ, s tidet i tt-yebɣa. Voilà. Nekkni wigi n tura, parfois ad yesɛeddi yid-s un bon moment, mbeɛd ad s-yini adios. C'est ça. D aya kan i bɣan. Alors, d acu d leslaḥ n tmeṭṭut? Il faut qu'elle soit forte, tagi d tamezwarut. Tis snat, tebɣiḍ ad yi-twaliḍ, tebɣiḍ ad teqqimeḍ yid-i dans un endroit public. Public, akken i d-qqareɣ. Ulac ni les appartements, ni tuffɣiwin-nni ur nesɛi ara lmeɛna la walu. Anɛam. Ça ne sert à rien. Axaṭer d tagi. Nekkni nebɣa akken d-nniḍ, nebɣa ad nelḥu ar zdat, nerra 100 pas en arrière. Akken qqaren nebɣa ad nelḥu tikli n tsekkurt, tɛeqqeq tin n tyaziḍt. Tyaziḍt, anɛam. D'accord. Alors, qu'on cesse de, amek ad d-iniɣ, de comparer la société américaine ou européenne à la société algérienne, neɣ arabe d'une façon générale, neɣ maghrébine, neɣ ur temtatel ara, ur teddukel ara, ula ma akka. Dagi l'éducation i ttaken i warraw-nsen akked l'éducation i ttaken nekkni di tmurt, c'est pas la même chose. Mačči kif kif. Nekkni di tmurt taqcict tettwaḥqer. Alors, nekk daymen qqareɣ-t-id, nekkni tura, la nouvelle génération, tura nekk akka d-yettnekkan, si on a envie que ça change, seg-nteɣ ilaq ara d-yekk l'éducation nettak i warraw-nteɣ. Pour créer une nouvelle génération. Ayen iɛeddan iɛedda. Parce que ayen nettwali, c'est de pire en pire. Nekkini tagi teḍra-yi, ad am-tt-id-ḥkuɣ a Sonia. Asmi lliɣ di tmurt, je suis partie pour aller travailler. Bon, j'ai déposé l'équipe et tout, c'est pour travailler dans un truc, donc des concessionnaires de voitures et tout, l'équipe, voilà, une jeune fille qui travaille et tout, voilà, et tout. Eh ben, le monsieur, yenna-yi, normal, c'est un truc normal, mais c'est normal, un pantalon noir, normal, une chemise et tout. Mais ilaq ad telseḍ la jupe. Non, cuf. Bac ma teẓriḍ acu xemmeɣ? Netta yenna-yi-d la jupe. Serseɣ akk ccɣel-nni akk dinni akk, bon, d tid iqeblen et tout, nniɣ-as nekkini bye bye, nniɣ-as nekkini ur ruḥeɣ ara dagi bac ad yi-d-tiniḍ keččini acu ara terẓeḍ, ur ttrusuɣ. Ah, ur ḥwaǧeɣ ara. Bye bye. Ur ḥwaǧeɣ ara, ur ḥwaǧeɣ ara. T'as pas à te mettre nekkini tasut-agi bla ma wwḍeɣ wayen nniḍen i tuyur kulli-k, amek, wac dexlek? Ad rseɣ la jupe neɣ ad ruḥeɣ ɛeryan. Anɛam, a Milda, lweqt ay yettazzal, ad nuɣal ar sujet. Acu ad as-iniɣ, voilà, acu ad as-iniɣ kan i teqcict-agi akken d-nnant tiyaḍ, il faut être honnête. Aqcic-agi, akken d-tenna l'avocat-agi iɛeddan, ad twali qbel ma yella c'est quelqu'un avec qui elle peut communiquer, déjà tamezwarut. Parce que ma yella d argaz ukud ad tehder, iṛeznen, ifehmen, yeẓran d acu d lqima n tmeṭṭut et tout, ad tehder yid-s, ad s-tini voilà, atan acu yeḍran. Mačči d nekk i tt-ixedmen. Ma d-tenna, puisque tenna-d belli il l'a forcée et tout, ad s-tini voilà, ad s-teḥku ayen yellan. Ad s-tini voilà, atan nekk acu yellan, nekk ur tteffreɣ ara fell-ak. Tebɣiḍ-iyi akkagi? Allahumma barik. Ur yi-tebɣiḍ ara, kul yiwen ad iruḥ deg ubrid-is u xlaṣ. Akka. Tanemmirt. Parce que ça ne sert à rien de bâtir quelque chose sur du faux. Parce que ula akken ibɣu, akken qqaren akken ibɣu ɣezzif yiḍ, ur qrar ad yali wass. Ad yali wass, ṣaḥit. Ula bu d-yewwi ad, voilà, ad d-iban lḥal, ad d-iban. U la société-nneɣ algérienne, c'est pas une société européenne. Akka. Ɣer yiwen, dans un endroit public. Zik ttruḥun medden ar les pâtisseries, ad ččen dinna ta pâtisserie, ad d-nnejmaɛen. Les salons. Ça s'arrête là. Voilà. Alors, arrêtez, arrêtez. D ṣṣeḥ. Tanemmirt-im ihi a Milda. Akkagi, ar tufat. Ssarameɣ akken qqaren, ncallah ad tefru lxir d ayagi. Ncallah, d ayagi nessaram. Ṣaḥit, tanemmirt, tanemmirt, atan mazal sin isawalen, sin akin ad ɛeddiɣ. Ilaq ad ken-id-sɛeddiɣ, yak neɣ mulac ur gganeɣ ara. Azekka ad trewlem, ad s-tinim tagi-nni ur ɣ-d-tesɛedda ara. Donc, ad nwali d acu i mazal isawalen-agi ad t-id-inin. Sin ɣer-s, nekk ṛṛay-iw fkiɣ-as-t berra usawaḍ yakan uqbel. U atan twalaḍ, aql-ikem ad twaliḍ, tebɛeḍ tadwilt-agi. Twalaḍ, bon, Tiziri, asiwel-im ulac, ur d-iɛedda ara. Ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen. Surfet-iyi. Nniɣ-d d ṛṛay i s-fkiɣ berra usawaḍ, ara s-fkeɣ, i s-d-fkiɣ seg llinna. Wwiɣ-d xedmeɣ-d tadwilt-agi srid i wakken ad tsel ṛṛay-nwen, u dɣa nekni yiwen n wawal ara d-nini. Nekk ur s-qqareɣ ad truḥ ɣer Fransa neɣ ɣer Ouagadougou. Ad s-tini i urgaz-agi. Azul a Wezna, maca aṭas n lweqt i d-mazal, azul fell-am. Lɛeslama-inem a Sonia. Bon, ad kecmeɣ directement à le sujet. Tamezwarut, il faut, zzwaǧ, mačči zzwaǧ n yiwwas. Avi, ilaq ad s-tini la vérité i urgaz-agi-nni. Ad s-tini ayen yellan, yeqbel Allahumma barik, ur yeqbil ara, am wakken i d-nnant tiyiḍ. Yegra-d umezwaru-nni i tt-ixedɛen, ur tt-yeḥmil ara, d lekdeb. Tewwi-d 7 snin, tewwi-d 7 snin yid-s d ṭṭayɛa n lweqt. Parce que asmi iruḥ ar Fransa, yeǧǧa-yas-d ccama, yeǧǧa-yas-d asouvenir. Ad yexzu Rebbi, yenɛel-it. Mačči d aḥmal i tt-yeḥmel. Iḥemmel-itt parce que yesɛa des objectifs, d acu ara s-yexdem. Yegra-d, axaṭer lukan i tt-yelli uqbel, mi neɣ ad ibaṣi, yurǧa-tt almi tɛedda 20 sna, yexdem ccɣel-is, yerwel. U diɣen d acu i ilaq ad teẓreḍ, ad yili Rebbi yid-s, sliɣ-as teqqim aseggas, attan aseggas-agi i s-yexdem taqsiṭ-agi-nni. Nekkini d acu ara s-iniɣ? Ad s-iniɣ a yelli, la vie ne tient pas à l'hymen. Mačči d rriḍa-nni d ddunit. Mačči d nettat i d aɣbel. Ixḍeb-itt-id wayeḍ. D acu ad texdem? Ixḍeb-itt-id wayeḍ, wayeḍ-agi-nni, ad s-tini la vérité, wacnu huwa, ad texdem un compromis, un compromis yid-s, ay argaz, hata d acu i yellan, d acu i yellan. Yehwa-yak, ma tebɣiḍ-iyi akkagini s lɛeqliya, s lɛeqliya-inu, akkagini s tteǧǧa-inu, hwiɣ-ak-d. Allahumma barek, neɣ ma ulac sans smir. Voilà. Tella une solution. Ad truḥ en douceur, sans smir. Ur nemsefham ara, ur nemɛadal ara lɛeqliya, mais ad teqqim d lusran. Hata, je suis sincère. Bɣiɣ ad bnuɣ ddunit-iw yid-k s ṣṣfa d nniya, mačči parce que même lukan ur s-teqqar ara. Même lukan ur s-teqqar ara, le subconscient-ines ad ixeddem lḥayat-is kamel, ad tɛic fi ta'nib ḍḍamir. C'est pas une solution. La solution, c'est de dire la vérité. Lbenyan, zzwaǧ am lbenyan. Les fondations. Ma llant dès le départ, ṣeḥḥat ad ikemmel. Neɣ mulac, y a pas que aynat, liman i d ddunit. Voilà. Elle est jeune, tezmer elle peut refaire, u ad temlil win ara tt-iqeblen akken tella, a Sonia. Yeggra-d, ma tesɛa nettat, parce que yuɛer diɣen, ilaq nekkini, à mon avis, il y a des associations, heddren ɣef annect-a, parce que le phénomène-agi-ni, il existe depuis X temps, u mačči d win ara iḥebsen, u mačči d win ara ifakken ass-agi-ni. Zik yella le phénomène-agi-ni. Tella yiwet lḥaǧa, lḥemdulillah, llant des associations, llant des cas pareils, ttruḥun bac nettat, déjà nettat ilaq ad teffeɣ deg la zone-agi-ni i tekcem. Voilà. Hata d acu ara d-iniɣ, u ɛṭikem ṣṣeḥḥa nezzeh, nezzeh a Sonia, i d-iɛṭi yeǧǧa-wen-d lbaraka winna i yewwḍen leɛfuṭ. U j'arrive pas à voir les notifications-inu, ur ẓriɣ ara. Par hasard ad d-lliɣ akka gar kem-id-afeɣ. Sinon, a Sonia, hata d acu i yellan, je ne sais pas qu'est-ce qui se passe. Ur ẓriɣ ara. Ṣaḥit, ruḥ di lehna, ar tikkelt nniḍen, ula d kemmini, tanemmirt-inem. Nekfa-d isawalen, d-nernu yiwen, ur ẓriɣ ara, Tiziri tettruḥu-d tettuɣal. Arǧu kan ad s-nɛiwed i Tiziri, ma yella ṭṭfeɣ-kem-id, ṭṭfeɣ-kem-id, neɣ ma ulac, dayen, Tiziri, segmi tebda tedwilt, 2 swayeɛ-agi-ni, tessawal-d, ssawaleɣ, tessawal-d, ssawaleɣ, ulac missed call, more missed call. Ulac ihi a Tiziri, ur d-iɛedda ara. Nekkini, makken i d as-nniɣ, sekneɣ-awen-d seg-llinna d acu i yettnuzun, d acu i xeddment teqcicin, d acu d-ttawint ɣer ufarmasyan qbel ad ddunt d tislatin, meɛna ad am-iniɣ ḥader, ḥader, ḥader. Yezmer ad yili usafar-nni yesɛa lpoison daxel, ad tesɛuḍ lkanser, ad tesɛuḍ, tuɣal d tiɛiqert ur tettarweḍ ara. Argaz-agi-nni ara kem-yaɣen balak yuɣ tannumi d tlawin, yeẓra d acu i d tameṭṭut ad as-ifaq. Axaṭer widak ur neẓri ara, idammen-nni mkul yiwen amek, mkul taqcict amek i tt-id-yexleq Rebbi. Meɛna ilaq ad teẓrem belli ur tezmirem ara ad tkellxem i urgaz akka s wayagi. Tura, d acu ara txedmeḍ? Atan signalin-aɣ ihi, aql-i nniɣ-d bqa ɛla xir, ma yella yegzem live-agi, ad teslem i taggara di Radio Numidya, ok? Nniɣ-d ihi ad as-tiniḍ yakk ayen i d am-yeḍran si tazwara alamma d taggara, in-as di leɛnaya-k, sṭer-iyi akka, awi-yi, umbeɛd bru-yi-d, akkagi ulac win ara yeẓren. Nekkini ttwakellxeɣ, argaz-agi-nni ḥemmleɣ-t, ixdeɛ-iyi, nekk ɣileɣ nekk ines, netta inu, ar taggara, mačči d ayen i yellan. Tanemmirt-nwen ihi, ssarameɣ d akkenni ad d-tuɣalemt a tiqcicin, a leɛqel-nkent, xaṭer 5 ddqayeq-nni attan ad tendemmemt ṭul ddunit-nkent. Ilaq ad teẓremt anda ara terremt iḍarren-nkent. Lekdeb diri-t, lexdeɛ diri-t, kra n wayen txedmemt ad yettwafḍeḥ. Ihi, in-as tidet, Rebbi ad yeddu yid-m. Tanemmirt, Ar timlilit, aql-i ad ttwaliɣ bloquin. Ihi, tanemmirt ar tikkelt nniḍen, wid d tid i d aɣ-d-yettabaɛen, ad teslem i Farid Fragi di Radio Numidya, sin akkin ahil imsefliden d ahil n weltma-tneɣ Malika Useɛdi si Micli, sin ɣer-s d askasi akked lǧiniral Muḥend Ṭaher Yeɛla, ad s-d-nɛiwed i uskasi-nni, ma yella ur teslim ara uqbel. Sin ɣer-s yal tibḥirt tajeǧǧigt, argaz terna tmeṭṭut-is, mbeɛd ad nɛiwed s tezlatin n Ɛmer Xuǧa, am akken daɣen ara d-nuɣal ɣer ɣur-wen azekka di lehna s wahil-nneɣ. Ttḥadaret iman-nwen.